Siseh, Rungtlang au thawng in kan i dawn ṭhan hna. Hmasa bik ah teh donnak te ka vun tuah lai. Keimah hi host ka ṭuan lo rak sau ngai ngai cang i tuzaan hi host ka vun ṭuan ta lai i kan mipi hna nan cungah kan i lawm timi te kha tawite ka vun chim lai. Live kan van thlah ka ti si ca khan Rungtlang hla te kha kan van music kha kan van play ta lai. Mah dih khan kan te lai kan live kan van peh te lai mu. Share ka van tuah ta lai i chikkhat te kha. Kan ram uknak ṭhat lo ruangah leng le val khukṭhi ruang hawi cu dawtu nu le pa unau kaltak in Nunnak pakhat te an ngeimi miphun le ram caah an pek ni lin ruah sur khua sik vialte an tuar. Kan Chinram khualipi Halkha dirkamtu lungchung lo in mai kan nor chin lai. Hing riangmang in Rungtlang au thawng te nih a hung thang. Kan ram le kan miphun ca kan si khawh tawk cio in kan thazaang fun u si, kan ruahnak fun u si, lungrual in kan miphun nih zalonnak kan hmuh khawhnak dingah pasal ṭha le nusal ṭha tampi kan ngei ko ṭung. Cun hna cu dirkamh in thazaang pe hna u sih tiin e Rungtlang au thawng. Hriam le nam thahru mi bochan in minung lungput a ngei lomi kan nunphung le kan biaknak hrawhpiaktu Uknak ṭha lo pennak ṭha lo a hram in kan bawmh khawhnak hnga zaanghlei cawi in dirmi rungtlang au thawng. Kan Chinram khualipi Halkha dirkamtu lungṭhul lo in mai kan nor chin lai. Khing riangmang in Rungtlang au thawng te nih a hung thang. Kan ram le kan miphun ca kan si khawh tawk cio in kan thazaang fun u si, kan ruahnak fun u si, lungrual in kan miphun. Siseh kan i lawm taktak seh. Lam ka Sorry, sorry seh. Kan i lawm, kan i lawm. Share a kan tuah piakmi 37 nan si. Live kan van thlah hlan tiah van chim ca kan duhmi hna, ca kan zohmi hna. Unau hna share thlah ti kha share kan tuah piak cio timi ti kha vun chim ka duh ko. Kan nawl hna te. Tunai thla kan ngeih bantuk khan lungthul lo tein kan kal lai. Lungrual te kan kal lai ti kha si. Nihin ni tiang hi 2001 April hrawng kan kal cang hna e te. Nihin ni tiang lungrual tein kanmah hruaitu lei zong nihin ni tiang cu kan kal kho Pathian hruainak thawng in si timi te kha a hmasa bik ah vun chim ka duh i hi teinak kan i timhmi teinak kan hmuh hlan chung lungrual te kan kal hna lai timi te kha tlawmpal te vun chap ka duhmi si. I tuzan i nan hmuhmi hna screen i rak cuangmi hna hi hika hin pathum kan rak si lai te. A pakhatnak ah special guest bantukin bia kan chim piak ding hi Pu Tawk Cem si lai. A pahnihnak hi Pu Kiep Hnin si. Pu Kiep hi cu kan hnu zarh ningani zong ah a rak ṭhu cangmi si i nan theih deuh lai cu te. Hi kan Pu Tawk Cem kong hi tlawmpal te vun chim ka duh i tawi tein te intro kha ka vun tuah ka duh i anih hi CDF Hakha dirkamtu NA team kan dirka tein rian ṭuanṭi kan si timi te kha tuzan ah vun chim ka duh pakhatnak ah. I kum li chung kan i tuai cang i kan zia kan za zong theih hnga ding tampi kan i thei. Kan ruahnak si zong ah te a ṭhat chiat si zong tampi kum li chung ah cun an theih bantuk khan rian ṭuanṭi te kan si. Day one in nihin ni tiang kal ṭimi kan si timi te kha van chim ka duh. Keimah pumpak hrimhrim rianṭuannak ah hika in a min in president ka si tikah a ka dirh a ka dirhkamh ngaingai mi si timi te kha van chim ka duh. Cun Rungtlang Au Thong timi hi kan rak i ceih ka hin zei bantuk dah min kan rak put lai kan rak ti lio amah nih hin Rungtlang Au Thong Hakha i kan signature simi Rungtlang pi zei kan ti lai a min kha a vun lak i Rungtlang Au Thong ti a min a kan bunh piaktu zong amah a si timi te kha tuzan zong vun chim ṭhan ka duhmi si i Pathian lamhruainak te nihin ni tiang kan hmun a hmun rih timi te kha te Pathian lamhruainak si timi te kha vun chim ka duh. Kan thok ka thiam lo ngai buin keimah hna kha host ka rak ṭuan i sau nawn te mah hnu ah khan hika in Pathian dawtnak in kan nau le minung dangdang tete kan van i chap hnu ah khan in van ka chan i tu hi tuzan hi keimah tu kha host bantuk ka vun ṭuan ṭhan lai. Cun a pahnihnak ah Pu Kep zong hi vun chim ka duh. Pu Kep zong hi aa kawm bakmi kan si, ṭhirual zong kan si tu hi ka rianṭuan dah ka dirkam taktak mi anih hi phaisa khawlh hrimhrim ah cun champion si. Dothlennak kan herh bikmi hi phaisa si mu. Phaisa khawlh lei a tei kan mak piak tu tak tin phaisa khawlh lei hrimhrim ah ṭang taktak mi si timi te zong ka vun chim ka duh. Khual zong kan tlawng ṭi Pu Kep he hin timi te kha tawi te intro ka vun chim lai te. A herh ahcun mah zong kan vun bet thluahmah te lai. Tuzan cu zalong tein bia kan ruah hna lai. Hi tuzan hi solo kan nei lem le lo. Bia tu in kan kal hna lai. Tak deuh upa lawng te kan si fawn tikah khan bia deuh tu kan kal hna lai timi te kha biahmai ṭhia van chim ka duhmi si. Siseh law Cun kei kha comment kha te nai hrawng ah khan caan te ka vun i tel pai. Kei hi comment kha uar ngaimi ka si. Pu Tawng man hlan ah man cun comment in biahalnak tete kha kan i leh hna lai te. A kan ngaitu hna comment sehun sami comment tial huami kha comment tampi rak tial law bialehnak te kan nei hna lai, biaruahnak kan nei hna lai timi te zong kha vun chim chih ka duhmi si. Siseh, cun a donghnak te lawmhnak vun chim ka duhmi cu tuzan live kan rak thlahmi zarhpini zan si ko na tin te family he pumpak rian tuan ding le pumpak TV zoh ding, YouTube zoh ding tampi dangdang live um ko buan in kan tenh ca kan i lawm tuk timi te kha a hmasa lawmhnak chim ka duh. A hmasa bik a lawmhnak ka chim bantuk in a dongh tiang zong kan ṭhut pio la donghnak zong lawmhnak ka chim chap te lai timi te zong ka te vun chim ka duhmi si. Siseh, ka lawm. E putawk biaruahnak kan nan thok ko hna lai te. Atu nai te zong kan intro ka vun chim cang i cun biahalnak ka vun chim hlan kan herh le theihternak zong kha tlawmpal te na duh na vun chap khawh i pakhatnak ah bia vun i ruah ding in biahalnak bantuk neih ka vun duhmi cu rian kan rak ṭuan ka ti khan tikau hna bei bak in zei bantuk dah kan ton lai ti kan thei lo, zei nih dah kan tlak te lai, zei bantuk thil dah kan ton lai ti thei lo bu tein ti khan keimah bantuk nangmah bantuk kan hawi le kan chim hei ti ko salom ma ti te khan tonnak kan nei meeting hna kan van nei lai. Hin ni tiang Pathian na kan hruai 2025 October kan phan cang i hi vialte rian kan ṭuanṭi nak ah de keimah kan ṭuanṭi nak va si zong ah cun kan team in si zong ah kan ṭuanṭi nak ah cun mipi zong kha ramchung lei zei ma zei ruahnak zong na vun theih lai cun ramleng kan ruahnak zong kha tampi na vun theih mi kha um i kan ralkap hna si zong ah cun midang ralkap hna si zong ah khan experience tampi kum li chung kan experience khan din te lo ṭial kupa te siangkai selaw degree la kho ding phunphai kan si ṭawl hai i degree cu aa pe kho ding kan si rua tiah ka ruah i mah khan na tonmi chungah khan na lungtling mi zei zei deuh dah na ruah lo pi na tonmi na rak theih bal lomi na lungtlinnak zawn tete te positive lei kan chim hmasa lai te mah te kha mipi sin kan chim piak ding hin ka van in sawm ta lai ka lawm. Siseh, ka lawm. Ka hin vai ah Pu President. Si tuzaan hi ka rung tlangau thawng a rak kan lengmi, a rak kan zohmi le thaizing zongah siseh, nan i menh caan zongah a rak zoh ṭhan dingmi hna nan zapi te cungah kaa lawm tuk timi kha vun chim tak ka duhmi si. Cun Hi bantukin rungtlang au thawng dong lo cat lo tein a kan tawlrel piaktu kan host pawl Pu Fung siah Pu Tluang a siah Pu Kep a siah cun hika kan president lila ma cun a dang an tuan ti hawi hna cung zong ah khan ka lawm tuk timi te zong kha vun chim than ka duh. Cucun anmah lawng nih tuah hna seh law hika le mipi zohtu thazaang petu ruahnak cheutu chawva a rak chuahtu nan um lo a si sia khan cun an tuah zong kha santlai lo a si lai cah khan ramchung ramleng a ummi hna thazaang a rak petu vialte hna nan cung zongah kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duhmi si. Siseh ka kan pu president nih a ka halmi te ka vun chim hlan te khan tawi te vun chim tak ka duhmi cu Rungtlang au thawng tunai te a chim cang bantuk khan rak derh ka te ah khan Halkha CDF ti khan a min rak bunh a si i mah lio ah khan minung hi kan tam ngaingai. A zohtu a bihtu kan rak tam taktak. Sihmanhsehlaw nihin ah hin cun um lo khan bantuk kan si. Zapi nih cun a ziah an thazaang a der cang kan ti khe hna lo ma an thi cang khi an lo cang khi ti zong ah kan ruat mi zong nan um men lai. Asinatein kan Baibal Cathiang ah kan hmuhmi cu Paul nih a timi cu ka ṭhawng tuk tiah kaa ti lio kha ka der bik lio si a ti. Ka der bik ka ti lio caan kha ka rak ṭhawn lio a si a ti bantukin nihin ni ah nan kan bih lo lio caan te le nan kan zoh lo lio caan te tu hi kan rak ṭhawng ngaingai lio caan te si caah nan kan bih lo nan kan zoh lo ko zong ah khan an thi lo an i zaang an i hrim an ṭhawng taktak an i sersiam taktak hi ta ti tu kha kan thei u ti zong kha mipi kha vun in sawm chih kan duh hna cun dup tiah zong ah loh caan a phan men te lai a loh tik zong ah nan khuaruah rak har hlah u ah zeidah si hnga zohtu an um lo i ma si hnga ti zong nan rak ti men lai asinatein kanmah cu chim lo vawleicung ral Vawleicung ram ngan ngan ral an tuk le an thawh an cangh taktak ahhin an au in an khuang len tuk lem lo. An thawngpang zong hi dup te a lo ṭheo tawn. Cucaah cun Rungtlang au thawng a loh dup tik zong ahhin phundang ruah loin an i sersiamtu a si lai ti zong rak kan ruahpiak te u ti zong kha vun in sawm kan duhmi hna si. A caan nih a phak tikah Si, vei ah Pu President na ka halmi kum li chung kan umkalnak khi vun zoh ah hin i lunghmuih awk ngaingai a si tiah ka ruah. A ruang cu tunai ah na vun chim cang bantukin American ram ah nifatin te rian ṭuan ciomi rian he aa tlaimi lawng te mah chungkhar khar pawcawmnak caah um le kal le tuak le tan cio te kan si bu ah hihi NA bu te hi rak derh a si. I a rawk lai colh ah tiah vun ruahmi a si. A rawh zong a rawk dengmang taktak. Hruaitu zeimawzat ruangah a thi dengmang taktak. Sihmanhsehlaw a si kho bak lo hi cu ti kha ṭuanṭi hawi hna nih vun ruah a si i a fawinak in vun chim ahcun reform kan ti lai ma? Cu bantuk phun kha vun i tuah, vun i thlen hna a vun si tikah ruah lo pi in atu kum thong hnih le kum 25 October thla zong hi tlamtling tein kan phan ṭhan. Cu karlak ah kan rianṭuanmi hi million men a si i nan thawhmi phaisa nan rak bawmhmi hna chawva hi million khat va siseh law a thei a parmi cu million hram in aa chuah. A let hran a karh kan ti lai cu. A ruang cu hika hruaitu hna, hika ramleng i hruaitu hna si hna seh, ramchung lei i hruaitu hna an pahnih karlak pehtlaihnak ṭha tein a um i cu hlan bantuk si ti loin a thi lai ma a nung lai ma ti rak ruah lio bantuk si ti loin pehtlaihnak ṭha tein a um. Cun zapi nih hmuh khawh dih ding tein vun langhter a vun si tikah ṭhawn lei a panh chin lengmang i nihin ni ah hiti kan chim tikah khan mi thangchiatnak si loin le mi va thlanglamhnak si loin nihin ni ah Laitlang Halkha khitluk tlangpar thlichia a thli thazaang a ṭhawnnak hmunhma hna ah a zuang khomi darung te hna kan vun phakter. Ma cun nihin ni ah Starlink te hna kan vun phaktermi te hna ma cucun a puak khomi khi tluk a ṭhawngmi kan phaktermi te hna khi hriam a tlaimi kum 20 kum 30 kum 40 a rak tlai cangmi nak zong in a theipar a ṭha deuh timi kha theipar ṭha kan hmuh khawh tikah khin kaa lunghmuih khunnak taktak a si. Hinak hin mipi nih vun dirkamh kho rih chinchin hna usih law Lailei kan ralkap nih khin hinak ṭha ṭha khinak in a ṭhawng ṭhawng deuh rihmi ruahnak le tuahsernak tampi an ngei rih. I cucaah cun dirkamh le pekchanh ruahnak cheuhbauh zong kha an hau ṭhiamṭhiam rih, pekchanh zong an hau ṭhiamṭhiam rih ti te zong kha vun i sawm kan duh hna i kaa lunghmuih khunnak bikmi kum li chungah Khi tluk ngakchia tete a simi kan fale, kan nau le rual tete a simi kum 30 hrawnghrang, kum 20 le kum 30 kar minung nih khi tluk i ruahnak ṭha an chuah khawh i khi tluk i hriam ṭha an ngeih khawhmi hna khi zoh tikah i lunghmuih lo awk a ṭha hrim lo. Kaa lunghmui taktak. Mah cucun Halkha ralkap khi Halkha ralkap cu ka ti hna lai lo Halkha kilvengtu kan fale khi zoh hna u law hmaisuang bik lengmang an si. Laitlang pum chaklei Laitlang hriamtlai vialte lakah pakhatnak a si ka ti zungzal mi si. Ahodah hriamtlai ciocio a nung in a kal hnawh hna a va tlai tawn hna kan Lai tuanbia. Ahodah Halkha CDF Halkha kilvengtu kan fale bantukin ralṭha taktak in khuachung ah aa chok i mi a va tlai tawn lengmang hna ralkap zong si ah kap lo zong a si ah Zeitluk in a Halkha khin kilven khawh. Khi khi hmuh hrimhrim khin thangthat lo awk an tha hrimhrim lo. Ma cun lunghmuih lo awk a tha hrimhrim lo. Ka lunghmuih taktak. Hi na khin chawva zong cu tuan deuh ka chim, ka chim cang bantukin bawmchan kho chinchin hna usih law an thawng chinchin rih lai. An ral a that ning kan ralkap pawl khi video chung i kidnap an i tuah bantuk ambush an i tuah bantuk bak in Halkha kan CDF khi an ralṭha. I cucu kan na mit nih hmuh ma tiah nan ka ti men lai. Ka mit nih a hmu lo na ti an tuahsernak in a lang. Lakphak dawr an chungah an lut i zoh u khi pine hmu hna an luh hnawh hna an tlaih hna. Hakha khua chungah Laimi hriamtlai ahodah a lut in khi bantuk khin a cawlcang ngam. Hakha CDF lawnglawng a si. Cucaah cun na thachia hrim hlah u mipi. Halkha CDF hi an cawlcang ko. Halkha mipi an kilveng ko hna. Halkha hi tha tein an zohkhenh khawh ko. Mipi hnangam tein an chiah khawh ko hna timi te kha vun in sawm ka vun in duhmi hna a si. Tuan deuh kha kan kan president nih positive lei deuh lawng kan chim lai te a ti na tein zei thil paoh hi pahnih in a um theo tawn i i lawmhnak a um bantukin ngaihchiatnak hi a um pah lengmang ve a um lengmang ve lawmh zungzal khawh a si lo ngaihchiat zungzal khawh zong a si lo aa chang lengmang mi a si kan i lawmh rualrual in zeidah ngaihchiatnak a um kan ti si sia cun nihin ah ramleng a si zongah ramchung a si zongah kan biachim kan holhrel kan lungput hi ngaihchiat awk ngaingai a si Zei he dah kan i lawh tawh kan ti si si ahcun facang zikhang hna kan i lo thulh ka ka tahchunh. Pakhatnak ah. Pahnihnak ah palep a lomi kan tam tuk. Rose par kan tlanh chel. Meitei par kan tlanh chel. Ekcar kan tlanh chel. Palep bantuk minung kan tam tuk Laimi lakah. Ziah kan dirhmun fek te kan dir lo. Ngaihchia ngaingai si. Nihin ah i zoh hmanh hna usih. NA supporter, Halkha CDF support pawl a thong le a sang a simi kha khoika dah kan tlau dih. Nihin ni ah lo hma kan chuah dengmang te, aa lim dengmang te, cu lio ah khoika dah kan va um dih. Zei par dah kan tlanh nihin ah hin, zei dirhmun ah dah kan dir timi zong hi i ruat hna usih ti hi ka vun duh ngai. Hi kong ruah hin ka ngaihchia ngaingai. Cun Laihlum pawl zong an si ah Nihin tuanbia a leng ngaimi cu Lai lei ah tuak hmanh u zeitluk in dah ngaihchia a si. Annih nih hi tluk in an in kilven hna. Tirawl te einak cawknak ah zei kan ti hnga dah tiah bawmh an in hal hna. Cu ahcun kan inn khanghnak ah phaisa kan tho lai lo nan hei ti. Nan bia kha tuak hmanh u a chimmi kan in theih hna. An in theih hna ralkap nih kan fale nih. Mah khi khi ramlak i a ummi khi nangmah bantukin chanphio inn tang te ah chanphio inn chia te Halkha a ngei ve mi lawng te si. Halkha CDF khi Kawl in an rak tuan lo khi. Vai zong in an rak tuan lo. Halkha kuang kek te Halkha fa Halkha i a ṭhangmi nih an ṭuanmi si. Halkha nu le pa zong an ngei ve, u le nau zong an ngei ve, ni le far zong an ngei ve mi lawng te si. Halkha kangh khin duh naisai ve lo. An siang naisai ve lo. Halkha khangh zeitik hmanh an tim bal lo, Halkha CDF nih an khang lai lo zeitik hmanh ah. Cucaah cun na tangka kha rak ui hrim hlah. Halkha khanghnak an hmang lai lo. Nangmah kilvennak, Halkha kilvennak an hman lai. Kha bantuk ruahnak hna kan rak ngeihmi kha ngaihchia ngaingai si. Sihmanhsehlaw minung cu chim sual phung ca chim sual khawh a si, tuah sual khawh a si. I pakhat le pakhat tu kan i theithiam na lai. Kan ralkap hna, kan Halkha kilvengtu hna zong an in theihthiam na nihin ni tiang lungsau tein an in kalpi rih hna. Hmailei ahcun kha bantuk chimrel, kha bantuk i zaangchiatnak chim hin lo tein kan chungchuak fale lawng te pei si hi kan sang khat an si, kan Khrihfabu khat an si. Kan tu kan fale an si timi zawnruahnak lungputnak ngei he rak dirkamh hna u law ṭha te tu in bia zong rak i ruah u. Cucun nanmah he hmunkhat te kalṭi u timi zong kha Lai lei zong vun in sawm kan duhmi hna si. I ka bia vun sau Pu President mah vial cu vun si rih seh law caan hna um cu a peh zong ka vun peh ṭhan te lai ka lawm. Siseh kan i lawm taktak si Pu Tawng na chimmi ṭha tuk hringhran kan i lawm bak si. I um, keimah zong kan ti tawn kan rak ṭuan ka khan zei thei lo pin kan rak kan liang cungah thil car kan tlak te kan rak kalpi ko te. Ka chim pa lamang online zong hmai zong chim pa rih hau ko lai. Mah lio ah cun Lai lei i meithal cawk le kuan cu chim lo American hi tluk meithal cawk khawhmi ram zong kan meithal hi a caw zong cawk ding zong ka tuak bal lo, cawk zong ka caw bal lo, ka seih zong ka seih vun sa lo te. Sinain dothlennak pin ah kan tla hnu khan American te hna zong kan meithal dawr hna kan hlet ve, meithal hna zong kha tlawmpal kong kan hei lila ti bantuk khi si. Online hna khan ka ca ka rak tial i meithal zuar men um ahcun rak ka chim ka rak ti mi nih khan mi hrut bantuk an rak ka hmuh cu. Sinati khan tampi in an rak ka pehtlai ve i ni ah na chim bantuk te khan kan ralkap pawl le meithal an tlaihmi hna khi tu lio vawlei cung USA na tlaihmi bantuk te Thailand ram Asia hi Asian ram cio Malaysia ram te hna in tlaihmi cio kha kan i tlaih ve mi si Pathian thawng timi te kha hnulei vun i mer than ahcun khuaruahhar si thil lian ngan si Pathian nih a kan ser pekmi timi te zong kha vun chap ka duh na vun chimmi pawl tha ngai te i pukep kha atunai pu tawk chimi bantuk kha nangmah ta na feeling rian kan tuan ka an te rian kan tuan ṭi hna i mai kum li chung na vun kalnak ah naa lunghmuihmi tete kha kan chim piak ve hnik law kan mipi lei zong le thazaang vun lak ve kha hau i te i zei kan ti lai thil timi hi David siangpahrang pa kha vun lak ta chun na vun lak ka duhmi cu ong min hlan ahcun lungkua te hna zong riak ve ko mi fanau pa te zei kan ti lai khi a tli zong tli ve ko a zam ve ko sinatein siangpahrang aa chuah cu siangpahrang si ve ko Israel ram kum 40 bak uk ve ko vawlei cungah ral tei bik siangpahrang aa chuah cu kha bantuk khan hopo kan thok ah cu thil fate cio kan si ko na tiin Pathian umpinak thawngin tu tiang he kan ṭhangcho bak tilkupa chim bantuk khan Pathian lamhruainak si kei cu kaa lunghmuih ning hi amak i ka expectation kaa ruahchanmi kan lot ka ti CDF Hakha nin te ka rak i timhmi ka rak i tel ka i kan i timhmi nak khan a let tampin Pathian a kan cawisan ko timi te zong kha keimah pumpak ka hmun in ka bet lai. Pukep nangmah chim ca kan tak lai. Vun kan chim piak ve ka lawm. Siseh, tuzan caan zongah caan ṭha, caan sunglawi a kan petu Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Eh, a hmasa bik ah ralkap kan ralkap Hakha CDF nunnak a kan liamtak cangmi siseh, raldo cuahmahmi a kan nunpi rihmi nan cungah upatnak kan in pek hna ti kha vun chim ka duh. E, a liamcia kum li chungah bia halnak le ka vun kal lai i tucem nih tampi vun chim cang nain keimah nih ka hmuh ning te ka vun chim ve lai i a liamcia kum li dothlennak he a vun i thawk bak ahhin Hakha khualun ah hruaitu dirhmun ah ka vun dir i cu he pehtlai cun he tiah kan pu le ca he Hakha CDF ca he nihin ni tiang hi uh, phaisa ka khawl rian ka ṭuan. E, cu chungah ka, ka lunghmuih bikmi zei a si ti ahcun kan thawkka ah kan pasal ṭha hna nih thalpak le thalphiar hmanh ṭhaṭhi in ngei loin an kut in bom an i hum i cuticun kan ram dothlennak ah rian an rak ṭuan. Asinain mipi nih caan tawite si ko lai tiah kan rak ruah sual zong a si lai. Cun a si lo zong a si kho. E kan ram hi cu i thleng ve bak seh ti kan duh caah mipi nih nan duh caah tiah phaisa kan kholh i kan thawh i nan thawh i heh tiah kum khat hnu kum khat in kan ṭhangcho thluahmah i nihin ni kum 20 le kum nga kan phak ahhin cun tlang kan chuak deng bang te i ka lung hi aa hmuih tuk hringhran. Asinain aa hmuih lomi pakhat te chim ka duhmi cu Pathian nih thluachuah kan pe seh. Tukum a hmaan ning te Hakha lak kum kan ti bak ko. Tukum kum li chung kan cawlcanghnak vialte kha tukum hi cu kan tadi umnak in langhter kan duh cang. Halkha ah. Cucaah dawtmi u le nau hna, a donghnak bik nan thawhmi, nan cawkpiakmi hna thilri vialte, zeizong vialte nan cawkpiakmi hna kha tukum kum 2000 le kum 20 le kum nga ahin cun fiang tein an langhter lai i nan hmuh lai. I cucaah atu ah hin cheukhat cu a thaba mi zong nan um, cun phaisa a ngei lomi zong kan um kan tampi, warehouse ṭuanmi, bill tampi ngeimi cu thawh awk ngei lomi kan tampi ka theih dih. Zei ruangah phaisa khawl tukmi ka si caah ka theih dih. Asinain a ngei ko mi zong nih thawh kan vun duh lo ve mi tu khi cu mi khi cu kanmah palh si. Asinain a liamcia caan vialte i nan rak thawhmi thilri vialte kha tukum hi cu Pathian nih thaw a chuah i piah caan si cang. Nan cawkmi vialte hna kha an hin piah cang hna lai. Ṭhela um ti lai lo. Cucaah tukum a donghnak piah caan ah hin kan thil thuam piah caan ah hin thazaang tampi chuah kan hau timi kha chim ka duhmi si. Kum li chung heh tiah rian kan ṭuannak vialte ah mipi nih thazaang nan kan pek i a nuamh caan hi a tam deuh. Kei cu kaa nuamh caan tam deuh. A ruang cu ka thaba bak ko nain phaisa khola he tiah mi inn kip ah kan vak phom kan in chawnh hna kan in vei hna. Asinain kha bantuk kan thabatnak kha phaisa te nan vun kan thawhpiak ahcun ka philh dih bak kei cu. Ka philh dih bak. Ka thaba bak lo. I ti hi a nuamh tuknak si. Cun mipi dothlennak kan ti bak ko caah mipi nih dothlennak thazaang nan hun chuah tikah hin cun a nuam kho tuk. A hlei in kan nih thamtham cu nanmah nakin zei hlei khi pakhat hmanh mipi nakin kan sinak pakhat hmanh um lo. Asinain kannih cu Cu mipi nih nan thawhmi, nan ṭuanmi, nan thawhmi a phunphun cawknak ah nan thawhmi vialte kha thazaang a hlei in thazaang chuah in aan ṭuanpiaktu hna kha kan si. Phaisa kan in kholh hna zongah cheukhat cu nan ngei lo, asinain cheukhat cu nan ngei nan vun thawh i kha vialte kha atu i NA support team kan timi lengmang nih hin kan in ṭuanpiakmi hna si. Mah kha kha nanmah hlei in zaang hlei cawi kan i khinhmi i rian kan ṭuanmi si. Cun a caancaan ah kan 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 tuahmi thil vialte kha a phak khawhnak dingah heh tiah thazaang a hlei in kan chuah i cucu heh tiah kan ṭuanmi cu a si. I cucaah a donghnak ah chim ka duhmi cu tuzan zongah chim ka duhmi cu mipi vialte nih mipi dothlennak a liamcia kum li biatak tein thazaang nan chuah bantukin atu nan cawkmi thilri vialte piah caan a chuak cangmi kum thonghnih le kum 20 le kum nga ah hin nan tha dor bak hlah u ti kha chim ka duhmi si. Atu hi thazaang chuah caan bak si. A caan um lio te bak si hi. Cucaah dawtmi u le nau hna, heh tiah kengkip in phaisa kan in kholh hna, heh tiah kan in chawnh hna, kan au kan khuang mi hi rak kan ngaihpiak hram u ti hi tuzan caan ah mipi zong vun in nawl kan duhmi hna si. Nan rianṭuanmi dothlennak caah a liamcia kum li chung vialte nan rianṭuanmi ka zoh tikah ka lung aa hmui tuk. Cun NA ka EC hawi vialte zong a liamcia kum li chung vialte nan thabatnak le nan zaangbatnak a tampi cio dih le a phunphun in cun a ba lomi zong kan um lai sinain a phung zong si pah cun a sik zong kan vun i si pah hna a mawh zong kan vun i mawhchiat pah hna asinain makha a phung si. Cucaah chim ka duhmi cu kanmah hruaitu vialte zong tukum kan kan thil thuam piah caan ah thazaang chuah hna usih, thazaang thar la hna usih law biatak tein rian ṭuan hna usih ti kha tu i ka i ka EC rian ṭuan ṭi hawi vialte zong nan sinah chim rel ka duhmi si. A phunphun manabia zeipaoh sia a kan nih zei kan ti lai vei in nihlawh caan kan pe kho lo nan ti si ahcun heh tiah phaisa nan nan ṭuanmi caan nan pek khawh lo i manh lo ngai i rian nan ṭuanmi te kha zanga thongkhat a reng taktak tu in vun kan thawhpiak u ti kha chim ka duhmi si. Cun vei ah vei in nihlawh chumpal a pe khomi nih heh tiah pek kan i zuam ve lai i cun a pe kho lomi zong nih kan hmuhmi chungin zanga thongkhat kha heh tiah vun kan rawn piak u law atu lio hi a caan te si ti kha ka EC hawi zong vun chim ka duhmi si. Cun mipi pawl zong tu hi a caan lio te a si caah ka kip in kan in kholhmi hna, kan in chawnh ciami hna vialte kha thazaang thar vun la u law vun kan kua cuahmah cang u ti kha hika rungtlang au thawng hin vun in sawm kan duhmi hna si. A dang tein lap ah thlahnak a um ve lo caah cun Hakha CDF ca kan kholhmi si ko caah ka hin chim ngam ding si ko ti kha theih ka duh chim ka duhmi si. Cucaah hi vialte hi heh tiah thazaang vun kan lak piak law a rauh hlan te bak ah hin vei heh tiah vun kan thawh piak u ti kha chim ka duhmi si. Cun a liamcia kum li chungah mipi nih thazaang nan chuahmi vialte cungah kan i lawm ka lungtling dih ti kha chim ka duhmi si. Asinain a dongh lei hi ka lungtlin lo sual cun Khakha a poi ngai. A donghnak hi a ṭhat lo sual cun mah tu kha a poi ngaimi si. A donghnak hi a liamcia kum li nakin donghnak ṭha taktak in thazaang chuah hna usih ti kha vun in sawm ṭhan hna zong ka duhmi si. A donghnak he a caancaan ah Manabia thawngṭha chimtu nih thawngṭha khi ṭha taktak in an chim i A donghnak ah chairman a hung kai i chairman nih khakha chimpiak kha a thiam lomi tampi kan um ve tikah thawngṭha chimmi vialte kha heh tiah a phelh dih i thawngṭha chim lo bantuk ah a chuah. Ka chim duhmi cu atu zongah heh tiah kum li chung kan rak thawhmi vialte kha kan thazaang kan ngeihchiah kan chawva vialte kha a donghnak kum ah kan i tel lo ahcun tukum i aa telmi hna dothlennak bantuk ah khan a tla. Cucaah dawtmi u le nau hna, tukum hi zaanghlei atu bak in i thawk seh, zaanghlei vun cawi ko hna usih ti kha tuzan caan ah vun in sawm hna le chim ka duhmi si. Ka hin tuzan caan ah Pu Siang siseh, Pu Cem siseh, nan cungah lawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha vun chim ka duh e. Caan um si le kan vun nolh ṭhan te lai e. Siseh, siseh. Bai mah vial hin ka bia ka vun donghter rih lai. Tampi ka lawm. Kan i lawm bak Pu Kep kan i lawm. Pu Kep kan i lawm. Kan i lawm taktak si. Pu Kep e tunai zong ka chim cang bantuk aa biatak bak mi si. Aa biatak mi hi tulio cu kan ram nih a herhmi hna an si. A kan herhmi si timi te kha van chim ka duh kan i lawm tuk te i a karlak kha solo kan deih lo ca khin solo ca khin kem kha ka tan pa mi te lai e tunai pu tawk cem zong le vun chim cang e positive tampi um bantuk khan chambau mi te ka hmuh mi kum li chung kan kalnak keimah zong chambau kan chambau kan ti lai ma ka ruahnak he aa khat lo mi pakhat te cu vun tel ka duh ve mi cu Laimi hi Khrihfa ṭha ngaingai kan si rua tiah ka ruah i asinain keimah ka lungkhan cu tam deuh cu kan si hna lo timi te kha vun chim ta ka duh. Cu hlan cu Laimi kan sifak cu te kan sifak i kan duhmi zong kha tuah kho dirhmun hna zong kan dir lo sinain Pathian a kan dawt i ram ṭha ṭha vawlei cung i ram ṭha bik simi hna America, si Australia hi ti bantuk Norway phunphun te Denmark, Sweden kan phan hna i Cui ka siaherh ngaimi cu a hlan lio ah American missionary hna nih Kawlram a si kan ram a si zong ah khan mission missionary te mission an rak ṭuan i mah a ruangah khan kan piang ka zei kan tala Pathian dawtnak kan thei. Hakha le bang cu lungbiakinn hna khi kan zumhnak a kan thlen lawng si loin lawki biaknak in Khrihfa ah a kan thlenmi lawng si loin dakaw lungbiakinn pi khi missionary nih a kan sak piak cu. Hi mah nih a langhtermi cu mission ṭuan khi ti a ṭuan zeitintiah a chim lawng si lo a ṭuan aa vaa tel a hauh ning khi fiang te kan hmuh khawhmi si. Nihin ah kan nih hi ram ṭha kan phan cang i nihin ni ah kan ram nih a ton bal lomi kan chan chung kan pa le kan pu le chan zong kan ton bal lomi si ko cu ti ko sero te tu bantukin zeitintiah hi bantukin kan ram ah kan fa kan nau hna an thi hi tun bia um bal lomi si voikhannak si elawk ṭhalomi si hi tluk kan fa kan nau hna nih hi bantuk uknak ṭhalomi cozah ṭhalomi an van doh cuahmah an thi cuahmah atu ah sizung ah a kut ke bulmi tampi tu ah kan zohkhenh cuahmah hna mah lio hna i kan mission ṭuannak hi a zei kan ti lai ka lung si lo ngai te keimah pumpak cu te e ka zei kan ti lai ral hi kan tu peng la lo sau zong kan tu la lo kan tuk chung te hin a hleicin Khrihfabu vialte hi atu i na kan ṭanpi mi hi na kan ṭanpi ko e asinain a tlawm tuk tiah ka ruah kei cu te pu tawk si zong pu kep si zong sia kan duh hna kei cu Zengtele Khrihfabu bawmhnak hna khi thong ka hna kan pemi khi cu kherh ka duh hna keimah pumpak cu mu hmaan te kan chimh hna tu zan ah CDF Hakha ca tiah thong ka te hna kan bawmmi cu kherh hmanh khi kan duh hna. A zeihmanh zong santlai lo a san zong tlai pek lo Pathian zong na cohlang lo keimah pumpak Khrihfabu nen ka pekmi thong khat ka kherh hna kan chim hna lai. A sullam nei lo tukmi si Pathian nih Khrihfabu hi bantuk ram ah Khrihfabu a kan derpiak member kan pek pastor kan pek i mah ai dothlennak kan fa kan nau thi cuahmah mi ram ca a pemi hna ca i kan thawhmi te hna hi a tawm tuk ahcun te thluachuah man kan hmu lo tiah ka ruahmi si. Atu na zong ka vun chim cang kha tlawmpal te. Israel rampi ah Israel rampi Jerusalem ram arla ṭhantu David siangpahrang pa chan zeitluk in Pathian aa bochan. Atu ah hleicen pastor cheukhat nih a kan soi evangelist nih a kan soi lengmang cu ka lung khi a fak ngai cu kei cu atu i kan zeite ram caah pemi pawl te fawi tuk an soi mi hna khi ram rian timi le Pathian rian ṭuan timi aa kalṭi pengmi si. Mu Moses a si zong ah Israel ram kum 400 reng lo saltannak in a chuahpitu Moses zong Pathian a zumh caah Pathian he rian an ṭuanṭi caah teinak a hmuh. Cun atu David siangpahrang pa zong Siangpahrang sinah si hlan te zeitluk in Pathian aa tlaih a si hnu zongah Pathian thangṭhatnak hla fung tam bik a phuahtu kan ti lai mu. Zei kan ti lai a hla kan sak tawnmi si Pathian aa bochan bikmi siangpahrang pakhat si caah khan a tuanbia hi ni tiang kan chim ciomi si. Pathian lawng Pathian lawng kan ti ahcun kan kaa lawng si a ngah lomi si ram pakhat sernak ah mu tuzan ah vun share ve kan duh hna ram pakhat sernak a herh bak tiah ka ruahmi cu number one ah Pathian aa bochanmi zumtu kan si ca te Pathian kan i bochan lai a pahnihnak ah ṭuannak pekchanhnak aa tel lo ngah lomi si atu ah American ram hna kan um hi zeitluk nan pipu hna nih na pekchanh timi te zong khan vun ruat u si law hi kan nih kan Lairam te hi a ṭuan kho ve kan si teinak a hmu kho tukmi kan si mah ca cun kan pekchanhnak hi hne deuh bak si timi te kha keimah zong karlak aa lung si lomi lakah mah te hi a dal ca khan ka nolh rih lai Pu Kep chim bantuk hin kan chim rih lai hmailei zong ah ti timi te kha vun chim ka duh i siseh law Congya kan vun lut ta lai kan i lawm taktak tu zan he Na kan zoh pah khan si khawh ahcun tuzan zong ah Pathian nih nan thinlung rian a ṭuan ahcun ti Pathian nih damnak a pek caah lahkhah ṭha ka ei i tiah zei kan ti lai share nak nan nei cu tuzan zong khan Zelle number khi kan hnu le kan tar ko i 704 794 7628 ah khan a rak ṭheh rih u tiah kan sawm ṭhan nak i mah pumpak zong tu lio training kan tuah peng ko ral kan tuk hlan kan tei hlan lo training kan tuah cang lai kan te CDF Hakha nih mu ralkap a simi nih um soso kan duh lo Donald Trump kan pupa nih kan hnu le bia chim cu ralkap a simi nih thau tuk te hna tha lo ti mah bantuk kan si ve tu hi keimah pumpak zong ka tlun lio ah khan ka ti hna kan ralkap pawl zing khat ai nan tlik khawh ka ti hna i a tlik lawng si lo buri thetse bak buri khan i phorh i zan le fatin tein ka tlik an tlik lio kha zei kan tela keimah zong ka zoh hna ka lung si deuh ka chim duhmi cu training kan tuah cuahmah lio si ca khan atu zan i a kan hlumi hna he man nei tuk lai timi te van chim ka duh bawmh hika hin CDF Hakha ca bawmhnak dawtnak rak langhter mi hna nan min ka vun chim lai kan pathum in kut kan vun bengh piak ti hna le Khuathar sang in Pu Ṭial Peng nih dollar 50 a rak rawn. Cun Dawrthar sang in Pu Peng Bik a sang tete tawn in rak ṭial chi ṭha ngai ma ti hi. Pu Peng Bik nih dollar 50 na rak rawn. 50 cu tu lio cu Kawlram phaisa thlen cu ting hnih si. Ting hnih cu rian tam tuk ṭuan kho rih ṭhiamṭhiam. Cun Ruan khua in te Pu Hu Thang nih dollar 200 bak a rak rawn. Minung pathum sin in te dollar 300 kan phone ah cu kan vun hmu kan i lawm taktak si kut mun bengh piak ta hna usih. Tuzan ah sang ai awh zong in nan vun awh khawh nan thawhmi cun Hakha peng khua zong ai nan vun awh ca khan a petu hna kan unau hna nan pathum cu kan i lawm taktak si timi te kha vun chim ka duh. Nan pekchanhnak hi a tlaumi vun pek i thli ah a zuang sawsawmi si lai lo Pathian nih man nei ral teinak kan hman piak lai timi te zong kha vun chim ka duh sisehlaw kan biaruahnak kan vun peh ṭhan hna lai i biaruah kan ti ti khin mipi zong nih na kan theihthiam ding ah vun chim ka duhmi cu bia khi kan chim tikah khin khi topic dang dang pi khi chim awk cu um tuk lem lo te dothlennak kong he pehtlai cun ral i ka ral i do bom thlak ti hrawng hrang lawng kha si ko e cozah rianṭuannak zong kha mah lawng kha si ko mah pin khi tampi kaupi zong kan chim kho lai lo na tiin version Pu Tawk Cem a awi na chimmi kha phun dang sing ha Pu Kep i aw an nih a chimmi kha phun dang sing ha cun keimah ka siam ma ti khin phun dang tete tu khan version dang tete tu khan chimmi si lai i Pu Tawk Cem kha question zici tak mi kan hal lai te na chim ko lai na ruahnak te na chim lai um, atu lio ah kan van theihmi cu news ah relmi nih cun nan theih dih lai i kan hnu zarh zong kha kanmah kan BG B ning an kha B4 BG kha rak ṭhu i Tulio election tuah ding cu zapi theih si vawlei cungpi theih si cang i tuah taktak cang lai timi kha a thanh cang. Taluk zong nih a dirkamh cang ti bantuk kha si. Kanmah Hakha i i thim ding zong cu mina pemi khan um len hna ti si. BG nih vun chimnak ah khan cun zei kan ti lai nan nunnak ca hmanh a ṭihnung nan nunnak ca zong him lai lo ti kha a biafang ning te cu ka vun chim kho lai lo ti mah kha vun chim duhmi si. Nangmah pumpak nih tah zeitin na hmuh timi te kha pu tawk te nangmah pumpak nih na hmuhmi te kha aa chim ding he kan theihmi hna zong si lo keimah cu ka theihmi zong um lo na theihmi hna zong um um lo ka thei lo te na hmuh ning te kha vun kan chim pek ve lo tiah. Okay, siseh voi ah ka lawm President. Si ma hi hi mah question cu very simple a si ka ti. A voi a fawi ka chim ahcun atu lio hna mah bantuk an i timhtuah hi cu vai ah ei lo sa bantuk a si tiah ka ruah keimah nih cun pakhatnak ah. Ma cun pahnihnak ah um ngaimi cu minung cu choice an ngei. I kan aupi lengmang mi democracy si tiah kan ti i i anmah duhthimnak zong cu a va si ve ti zong kha ruah khawh a si hnga. Asinatein voi ah atu i election a tuah dingmi Min Aung Hlaing nih a kalpi cuahmah mi election hi dotlami election a si lo, a thianghlimmi election a si lo, thisen aa nehmi election a si ti hi mit a aumi paohpaoh nih theih a si, i fian a si. Cu lio ah Laimi chungin keimah keimah aa timi, ka fim ka thiam aa timi hna nih hi tluk dotla lomi thimnak ah kan i tel ve lai ti min hna an i pekmi ruah ahhin cun ngaihchia ngaingai a si, thinphang ngaingai, ṭihnung tuksum taktak zong khi an si ti khi keimah pumpak cun ka hmuhmi si. Tutan ah aa thim dingmi hna hi ka theihmi hna pakhat hmanh an um bak lo. I asinain ka u ka nau zong va si hna sehlaw ei lo sa te ka sak hna hnga i ka family va si hna sehlaw kan ingthawng suhsei chungah khin an min khi a ret in ka thah lai. Kan member kan kan family member khan ka hlot hna hnga keimah pumpak ruahnak mu. Cu ve bantuk in tutan ah aa thimmi hna hi unau cingla rualchan cu an ngei hrimhrim lai. Mah cucun khua an ngei hrimhrim lai. Sang an ngei hrimhrim lai. Zei ruangah dah an unau, an cingla, an rualchan, an phunkhat, an sang, an khua, an Khrihfabu, cucu vei nih khin an thlauh zong an thlauh hna hnga lo ti zong khi ka ruat ngai maw an va thlauh ko hna na tein dah keimah pumpak hlawknak a si ahcun poi lo Keimah nih kaa hui dih khawh cun a poi hrim lo hi cu. Caw hmanh i zuam selaw a tling ko dingmi hi tluk i voi ah Kawl pawl chim bang cun a khun i sura na kha maya bu di ta kha bero ma nga ta te ma maya ro bu ti bantuk i an min umnak ca i an i cuh dah a va si hnga ti hi khua ka ruahter ngai. I cu caah cun tutan a thianghlim lo tukmi election tuahnak hna an kan telpi mi hi cu keimah hmuhnak ahcun a si bak in a si kho lomi khuaruahnak an ngei tin keimah nih cun ka hmuh. Hi cun vun bet ka duhmi cu tunai te ka vun chim cang bantukin kan ralkap hna Halkha CDF zong an si ah mah cu cun ka theihnak ah Chinland Council zong nih kham an timh tiah ka theih i hihi hnahnawhnak pek ding a si ti hna khan chim ti si. I a palh zong ka palh kho men. I cucaah cu kan ralkap hna zong nih an duh lo ngaimi hi bantuk election hna i tel le min va pek ve kha an pom khawh lo ngaimi a si caah zei bantuk i hmailei ah thil a va can thil an va ton a si si zongah khan hohmanh i sual i phawt lo tein an dohmi chungah pei kaa tel ve cu keimah he an dohmi chungah ka tla ve i ka tonmi a si. Ti kha number one ah kan i theih ding a biapi ngai. Cun pahnihnak ah annih dohthlengtu an si. Dohmi an ngei. Cucu an dohmi an policy, an rule, an bylaw kha ka va pah, an hau ka va bauh sual i ka va hnor sual caah kaa chuihmi a si, kaa tonmi a si timi zong kha i theih hna usih pumpak tein ti kha ka duh ngai. Cucun u le nau si zongah cing le la rual le chen si zongah khuami si zongah Khrihfabu bu khat si zongah kha zong nih khan ziah ma cu tai tai cu zeidah an ruah zei bantuk dah thil an tuah ti si lo khan an hau hruang a va i pah an phunglam pei a va buar cu timi tu kha rak theithiam ve cio te u ti zong kha vun in sawm kaan duhmi hna si. Cucun hihi dothlennak ah atu i dothlennak an tuahmi ah hin hihi election lawng a si lo. CDM tiang hmanh kham a si, tender tiang hmanh kham a rak si. Asinain atu ah ningcang lo taktak in a ummi election hna i an vun kham lio i khuami hna zong nih sangchungmi hna zong nih mah cucun hruaitu dangdang khuanu khuapa aa timi mah cun Khrihfabu hna zong nih hihi dothlennak hi cu aw hihi thimnak election ah hin cun kan i tel bak lo a ṭha kan tuah lo ding hrimhrim a si kanmah nih cun timi lungput te kha rak ngai in kan ralkap hna nih an kham lawng si lo nanmah hrimhrim zong nih rak kham ve u ti zong kha vun in sawm kaa duhmi hna si. Atu lio hi tluk Kan fanau le nih nunnak an pek cang, kutke lo in an um cang, mit lo le hna lo in a ummi tampi an um lio lakah mah ca pumpak ruahnak, mah ca ṭhathnemnak ruah i thim an i timhmi te hna, cuh an i timhmi te hna hi cu kan innpa chakthlang kan sang kan veng cio zong nih thlauh hna i Dan ding hrim kha mipi kan rian a si. Kan ralkap hna rian a si hrim lo hi. Mipi hrimhrim nih kan tuah khawh ve mi, kan doh khawh ve nak a lam, kan i kham khawh ve nak a lam hi hi kan rian a si. Annih cu meithal he an um khualeng an um. Hriam an tlai cang. An rak ra in kan ralkap hna khi vote an thla kho lai lo. Nangmah khuachung a ummi kha na biapi taktak. Nangmah nih vote na thlak lo a si si ahcun zeidah an hmuh lai? Cucaah cun khuami hrimhrim kha nan rak biapi taktak. Halkha ummi hrimhrim. Hihi dothlen oh hihi a dik lomi, dotla lomi thimnak ah hin vote na pek ve a si si ahcun nangmah zong kha dotla lo na si ve ti na kha lang. I cucaah cun a vote pek kha cu chim hlah. A vote thlak ni hrimhrim zong ah khan a ho hmanh leng a chuah ding si lo. A sin cucu khuami nih nan tuah khawh tuk. Khuami nih fawi te tuah khawh a si. December thla ni 28 ni cu ka ruahnak ah Sunday rua ting ka ruah. Ma zei ni dah si ka kan i pum ti boycott tuk tuah khawh a si nem tein aho hmanh kal lo khawh a si. I cu caah cun khuami hna biacah kan dong cah kan duhmi hna cu kan ralkap lawng hi rit bak hna hlah u. Nanmah zei dangdang ah an in kilvennak hna, zei dangdang ah an in zohkhenhnak hna ba tung an ba ve. Hi dothlennak hi cu fawi tein khuami nih kham khawh a si. Vote rak thla bak hna hlah u, rak kham bak hna u ti kha vun in sawm kan duhmi hna si i kan president na biahalnak a donghnak a chim ka duhmi cu tu lio i hi hi tluk kan mitthli le kan thisen le kan thlanripi a chuah lio caan, a luan lio caan i dotla lo thimnak ah kaa tel ve tiah a timi cu an min ah dotla lo tiah sak ve ka duh hna. I ka lung a tling hrimhrim lo. Atu ah candidate pawl an min an tar te hna lai. Cucu ka timeline zong ah ka tial te lai i dotla lo ani dotla lo ani ti tu khan vun tial ding a si. Tu i an min a lang ciami tete pawl hna zong khi vai ah an min in tial ding a si ti lo dotla lo dotla lo candidate tiah an min tial hna ding an si timi te tu kha a donghnak ka vun chim ka duhmi si i ka vun kheng thiam ma kheng thiam lo dik tam Siseh, siseh, ṭial ko pa, kan lawm tluk, do tla lo. Do tla lo, do tla lo te, do tla lo na van te, do tla lo timi te kha Do tla lo ti sisawh ahcun a, a mual kha fak tuk lo e. Lai bia, Lai holh le do tla lo timi pipu chan ah do tla lo timi hi ta khoika dah rak hman a si. Chim awk na vun nei kha ma ruah lo pi kan hal ko e do tla lo timi hi zei kan ti lai minung nih vun i fa sak deuh awk ding in ta chu dak na na ngei ma mu cu. Siseh a phun hi a tampi lai te. Do tla lo timi a definition cu zei hen aa lawh hnga ti cu kan tahchunhnak kha tampi va um ko lai nain a definition taktak cu khi hawi he aa lo lomi hawi khi hiti bia dawh lo deuh vun chim ahcun a pharmi hei ti ko usih te do tla lo minung te kha a pharmi ma si lai ma maw zei ma va si lai minung zong a tuak ti lomi mi nih minung zong a hmuh ti lomi khi a sawh duh bikmi cu si ti kha keimah nih ka vun i fiannak si cucaah cun tutan i kan candidate pawl zong hi do tla lo candidate tiah an min ka phuah hna tinak si. Pukep do tla lo timi te ta mah lawng khan na chim lai dang khan na chim piak rih lo do tla lo timi te kha vun hrilh piak vi ta tuah. Vei se Pu Cem nih chimmi zong kha hmaan ko i do tla lo timi cu pakhat khat mana bia ah nangmah nih na darling te kha arsa hei thah hnik hna law a hme te ma silo a kut a ke bulmi ma hei ti bantuk hma ngeimi ma hei ti bantuk kha makha cu do tla lo si an co lomi si. Aw khi bantuk phun khi a si dih ko. E, uh, mi caah ṭhatnak a chuahpi kho lomi fawinak cun mi caah zeihmanh ṭhatnak a chuahpi kho lomi eidin zong ca zong ah santlai lomi cawrang hei ti bantuk cun pakhat khat zei paohpaoh khi mi caah santlai lomi paoh khi cu dotla lomi si ko. Ti kha vun vun ve se. Ka lawm ka lawm. A do tla lo si ka ru ka lungkhan e do tla lo timi kha thuk lo e. Mah deuh ka vun fak deuh si ti ka duh ngai na ti. Eh zeimalo Bible ca bel te ahcun hlan lio ah hin te nan theih cia mi si Bible ca ahcun Bawi Jesuh a rak thi hlan ah hin minung nih kan sual te khan tlangbawi nih minung kan sualnak ca ngaihthiam a rak hal piak si. I tawinak kan si ahcun tlangbawi nih ngaihthiam hal piak lo cun hell ah va tla ding kha kan rak si ve ma ti kha tlangbawi nih thlacam piak rak si ma i tuufa maw caw maw an rak thahmi kha do tla lomi si ahcun makha hell a tlak bak si ko thih si ko sinatin makha tu aa dawhmi pukem na vun chim bantuk khan cawtum aa nomi cawtum nomi te a nomi hei ti bantuk a kutke ah pakhat hmanh hma nei lomi kha tlangbawi nih an rak zoh i do tlami saṭil can rak tha cun mah kha an sual ngaihthiam an si ti rak si do tla lo ding kha ṭih rak nung tuk hlan lio ah te Israel chan hna timi te kha vun cha ta ve ka duh i putok cem na ka leh mi kha ṭha ngai i mah pehpar te kha vun ka peh piak lo pakhat te ti ka vun duh ngai mi cu te putok te tu nai na chim mi ah khan tutan kan do kan dothlennak kan philh hna hnga lo ding an um mah na cu CDM a tuah mi an si sibawi te nurse te nih thok bak Hakha khuachung zong ah cozah rianṭuan mi vialte a hleice in hak lai holh a holh mi nih an chiah dih ti si lai holh holh lo mi nih an rak rolh dih hna ti si tuah an theih mi te mu i CDM a rak tuah mi kan far le kan u le kan nau vialte cungah khan lawmhnak ka chim piak lo ti ka duh ngai pakhatnak ah te i lawmhnak na ka chim piak lai thazaang peknak na ka chim piak hna lai anmah pawl vialte lungrual tein cozah an rak dok ruangah nihin ni ah meithal i tlaih in ramlak an lut lo na tiin anmah pawl rak thok mi si philh awk an tha lo timi te kha lawmhnak na ka chim piak rual rual in lawmhnak na chim dih te hnuah vun deng rih hna ti ka duhmi cu tlawmpal te pumpak a miak a ton ai do tla lomi ah khan Hakha i mirum pawl tender a ṭuanmi pawl vialte hi do tla ve lo an si tiah ka ruah i mah hna pawl zong kha tlawmpal te na hmuh ning te khan na vun ka chap piak lai tiah te kan vun in sawm ta ṭhan ka lawm. Siseh, ka lawm. Vei ah tuzan na biahalmi hi pumpak i hiti vun ruah ahcun tu biahri tek ding phun lawng te bia na ka hal i si asinain a caan nih a pek i atu i kan chimmi vialte zong kan chimmi zong hi pumpak i duh lonak a si hrimhrim lo timi kha ngaitu nih vun kan theihthiam piak te te kha vun i sawm kan duhmi hna si. Kan thlihran nih a kalpimi kan ram sining nih a kalpi lio caan ah zeitindah pumpak kan hmuh ning a si, zeitindah kan ruah ning a si timi i halmi le ruahnak i cheuhmi a si ko caah khan pumpak hnorsuannak um hrimhrim lo timi te kha vun kan theihpiak u ti kha vun in sawm kan duhmi hna a si. Siseh Pu President na vun ka halmi te ruah phu ngaimi te bak cu a si. Se vei ah CDM hi thangthat lo ah kan tha hrimhrim lo. Kawlram keimah nih ka hmuhnak ahcun tutan i Aana Min Aung Hlaing nih a lak hi NLD le a party pawl Daw Su le a party pawl nih zei ruang ah dah ralṭha taktak in Aana zong ting ko seh a ting kho bak lai lo kan tei ṭhan lai ti an i zumh ti ahcun vui hnih election an kal i 2015 2020 ah Trump nih election an tuah chungah hin more than 75% in a tei hna. Cucu Kawlram population in kan tuak tikah ralkap le palek zong an i tel dih, one-than zong an i tel dih ti kha a lang. An tei hna ding kha mu. Cu tikah zei bantuk i ana a ting a si si zongah hihi CDM pi hi kan vun kalpi a si si ahcun a cozah rianṭuannak pi hi a thi hrimhrim lai ti kha fiang tein an rak hmuh. A taktak ah ana a vun ting taktak kha an ti duhlonak an langhter CDM kan tuah lai in an vun ti. An vun tuah ciammam cu CDM kha mithmuh le kut tongh in vun tuah cangmi a si tik le pawcawmnak ca ding tiang a herhmi a si tikah kan Kawlram cu chim lo hika ram hmanh ah zarhkhat kan tuan lo cun a hmai zarh cu umnak ngei lo ding kan si. Bil nih thawl dingmi kan si. Cu tikah kan Kawlram hna cun nihin tuan nihin ei ve mi an si tikah CDM an tuah bak a si si ahcun inn man pek awk ngei lomi zong an um lai. Rawl ei awk ngei lomi zong um dingmi tam tuk family an um ve tikah an i ruah ning bantuk an i timh ning bantuk thil a kal lo i CDM hen awng min lo. Sihmanhsehlaw cu lakah a rak tuah vemi thlakhat ah ting hnih te ting thum te a eimi nih Ah kan tuah ahcun hi kan awng min bak lai ti, hi ralpi kan tei khawh bak lai ti kha an i zuk ngam bak ve i tuan deuh ka chim cang bantukin fek tein an zumhnak ah an dir i CDM cu an tuah bak ve. Doctor zong nih tuah, engineering zong nih tuah, sianginn cachim zong nih tuah, sizung mizaw zoh zong nih tuah. Khatikhat anmah le sinak cio tein a rak tuahmi hna hi kan miphun hawi hna kan fanau le hna hi philh awk an ṭha hrimhrim lo. A ruang cu an pawcawmnak bang kaltak. An nunnak bak khan kaltak ve. CDM tuah lo in nihin ni a ummi nihin ni bak ah nizan nihin nizan cacawn ning ni Friday tiang ah a cangmi ah Halkha ah kanmah Laimi a si i Lawaka zung ah rian a ṭuanmi a um. Cucu Lawaka i a ṭuanmi pa nih cun zeitindah a ti hna? Patpungtin pakhat sar ah ting 30 hna lak hna tuak manu. Ting 40 hna lak hna. Zeitluk ngaihchia ti si. CDM a tuah lo pin ah hmatpungtin pakhat te sernak ah ting 30 ting 40 hna lak hna. Khapa zong kha rak i ralring an in theih. Kanmah Laimi te na si. Na khua zong an in theih dih. Khakha atu lio cu naa lawm ngai men lai. Unau, nikhat khat cu a kha te lai. Ka bia pial sual lai. Cucaah cun hawi dang nih ting hnih ting thum te an lahkhah an pawcawmnak te rian an kaltak lio ah tuan deuh kan chim cang bantukin caan ṭha i lak riangmang in a hi cu opportunity ṭha taktak a si hei ti phun in rian hna an i luh ningcang lo in khan tikhan corruption an tuah hi te hna hi cu ngaihchia taktak an si. Cu lak i an innchungkhar pawcawmnak te umnak inn hmanh a ngei lomi quarter te a um i kha nang cu na ṭuan ti lo caah kal cang an ti i a nupi le fale he an dawimi hna CDM a tuahmi hna he philh awk an ṭha hrimhrim lo. Hmailei kan ram a ṭhat tik zongah upatnak sang bik pek ve tlak te an si timi te kha CDM a tuahmi hna lei caah lunglawmhnak vun chim ka duhmi si. Hi cu karlak ah atu i tender a tuah cuahmah mi hna he mah hna pawl hi cu vei ah kan hnulei ah kan ralkap pa nih pakhat a chimmi cu a Lailei cu ee uknak aw mipi nih an chimmi Lailei cu uknak a vun lak hnu rian tuah awk a um ti lo ee a har tuk ee kan thi deng ee tiah an ti ee ti si an zai an phun an ti. Asinatein sangkip Khrihfabu kip kha vun hal vun lehla deuh a vun si ve tikah an cheuhra cheukhat a kai. Ni kum kum hmasa nak a kai chin lengmang. Ral dohnak aa thok hnu hin an cheuhra cheukhat a kai chin lengmang ti si. Cucu zeidah a si tiah cun nihin ni ah Halkha i anih an nih ti rian a ṭuanmi pawl tender a lami hna pawl khi ting thongkhat men an lak ah khin ting 300 hmanh an hmang lo ti si. Ting 700 an zal an i set. Nihin ni ah quality a um ti lo, paper cung le lawng ah an ṭuan, minung zong an kal ti lo, paper cung le lawng ah an ṭuan i tangka kha ningcang lo in an zal an i set. Cucu an tangka cu mipi nih mipi sin ah Khrihfabu sin ah kut ṭawlnak hmaiphiahnak an hman ṭhen i cheuhra cheukhat veizat an pek ti si. Tuak hmanh uh zeitluk ngaihchia ti si. Cucaah cun tuan deuh ah dotla candidate tiah ka timi hna kha hi hna pawl hi cu dotla nak i a zualmi khi an si i min chim lo zawtnak ngei bantuk an si. Vei ah a sual taktak mi khi an si. Zei ruangah an tuan a tuan hna ka seh, ningcang tein tuan ve ko hna ka seh, tuan hlau te an phih. Halkha CDF nih an kham tender. Cu i an tuan ngam i an tuan ko a si sia cun ziah ningcang tein an tuan lo. Ziah tha te le fel tein an tuan lo. Tuan lo an tuan lo mi rumro pi kha tangka tuan i lak cuahmah. He chet te. Cucaah cun khikhi zong khi vei ah anmah tender a tlaimi contractor pawl lawng si loin mipi hrimhrim zong khi ṭuanvo ngan ngai kan ngei ti kha keimah nih cun ka vun hmuhmi si. A ruang cu an mitka le an hmaika an tuahmi si. Halkha khuachung ah an ṭuanmi si, an tuahmi si. Bilet me zet dah an hman, lung zeizat dah an hman, thatse zeizat dah an hman aa thei dih. Ziah Hakha mipi zong nih an complain hna lo. Ralkap an si ṭung lo, ralhrang an si ṭung lo. Ziah cu a rum mi cheuhra cheukhat a pek ruang le zeimaw te a hlut ruang ahcun ma ma cucu an va ti ngam hna lo. Hakha mipi hrimhrim nih kan ti hna ding a si. Pakhat te a mak ngaimi cu Tidim cu rian an ṭuan an ti. Zalong tein tender an ṭuanter hna. Inspector kha anmah CDF nih an tuah ti si. Hi tangka khun an lak hna. Kannih cu kan kham. Kan kham i khambu zong a nawl an ngai lo an ṭuan. An ṭuan a si cun mipi khuachung ummi tal nih inspector kha an tuah ve ding, complaint tal kha an kai ve ding si. Ningcang lo rumro phaisa an lakmi an lungtlinpi hna bak khe khin kei cu ka lawhter ve. I cucaah cun nihin ni ah tender a kan ṭuanpiakmi hna, Hakha kan mi ngei anih anih an timi hna, Hakha rungtoi fa acu i atu lio hi tluk ngaihchiat mitthli tlak lio le thinphan thlalau lio hna i tender hna na ṭuan in ningcang lo tuk i phaisa na hmuhmi hi naa lawm ko maw? Na thling kik lo ma? Hi cucaah cun biacah kaan duhmi hna cu na ṭuan ko a si si zongah ṭha deuh te tal in rak ṭuan. Na rap na ngamh caah na ṭuan i na ṭuan men cu na zun ve te lai, na hmuh ve te ko lai. I cucaah cun na ṭuan a si si ahcun ṭha deuh te le fel deuh te zong in rak ṭuan timi te kha vun cah ka duhmi hna si i vei ah zeitindah na hmuh hna tiah na vun ka ti ning ah khan vei ah mah hngal lo an si. Kan pupa holh ah mah hngal lo hi a fak ngaimi si. Amah aa hngal lomi minung ah ka hmuh hna kei cu. Vei ah an rum, keimah nakin a let thong zakhat in an rum ko lai na ti le mipi zong nih an tihzah ngai hna ko lai na tiin mah hngal lo ah ka hmuhmi hna si ti kha bia ka vun in leh khawhmi siseh ka lawm. Siseh ka lawm tuk pu ka lawm ka lawm taktak si. A karlak tia lawmnak kha vun tenh ta lai kan mipi hna nihin ah tuzan ah kan zohmi kha nan tam ngai te. Minung da le 40 hrawng hna kan kan zoh te kan lawm taktak si. Khrihfabu fa non te biakinn khat lak aa pummi hrawnghrang ke kan lawhter hna i ka lawm timi te ka chim ma belte cu comment a ṭialmi nan tlawm i comment kha vun leh awk ngaingai kha um lo i te comment kha hika in lawmnak chimmi le zei kan ti lai biahalnak kha um lo ca khan comment lei kha ka vun kal tuk rih le lo i te i a ngaihtu khan bia tu kha kan van ruah rih thluahmah hna lai i te pu tawng na chimmi kha ṭha taktak si kan lawm i hika hin Pu Kep mah ti kha na vun ka bet piak ve lai. I tu lio kan biafang ah hin cun CDF hei te, CDM hei te, tender tuan hei te, atu nai ka chim bantuk khan tu lio i dothlen lio i vote kan hman mi ca kha pa ko ca khan Pu Kep na hmu ning te kha na chim ka thei tuk lo i te. Hakha cun mi kha na theih pa mi tunai tirku pa vun chim mi kha keimah zong ka theih bal lo mi hna hmanh ka vun um lehlam e nangmah nih khan na ruahnak te sia na hmuhnak te sia vun chim ve ta law tiah khan ka vun sawm ta ve la tawi tein. Sasamo tum chim lai i hmasa bik ah bia kan chim mi kan vun thawk hlan ah chim ka duhmi cu Atu hin zeidah kan tuah timi hi khuachung ummi nih kan i fian hau. Zei dirhmun dah kan dir lio si timi hi kan i tuak hau. Hi dirhmun kan dir lio te hna ah he ti Kan ralkap nih an duh lo ti nan theih ko i heh ti i sipuaizi nan tuah i heh ti i an duh lomi thil an tuah lang nan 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 tuah lengmangmi khi kan ralkap nih hin an kut hriam in thlak sual hna sehlaw nan zeitluk khin dah nan lungfah hnga te? Mipi zong khi zeitluk khin dah an lungfah hnga te? Asinain an in chim hmasat hna ma timi hi biahalnak ah chim ka duhmi si. Vui tam tuk an chim. A vui tam tuk. Ralkap Hakha CDF nih Hakha chungah an duh lomi thil tampi an chim, an rel, statement zong an chuah, nan hmuh dih. Asinain mah i nan tuah chih lengmang mi cung ah hin kut thlak tong u law chungkhar le sang le veng le khuami zeitindah nan ruah cio? Mah hin zeitindah nan ruah cio? Thi lo kan duh lo i kan tuah chih thluahmah ko i thi lo tong sual u selaw zei dirhmun in dah kan dir? Hodah kan bawmh hna lai? Ahote lei dah kan ṭan hnga? Ka chim duhmi cu theih lo i hngalh lo i tuahmi khi cu nan theih tiang cu an in ngaihthiam ko hna lai ka zumh. Zei ruangah mipi ralkap an si caah. Asinain nan theih ko bu, nan hngalh ko bu i nan tuah thluahmahmi, nan ṭuan thluahmahmi, nan cawlcangh thluahmahmi khi cu ni nikhat nikhat cun harnak cu nan tong te ko lai. I mah tik khan chungkhar le khuami le sang le veng le ahohmanh ngaihchiat ding si lo. Kanmah kan chungkhar cio zong si ko seh, ngaihchiat ding si lo. Zeticun an chimmi thil heh ti i kan tuah chih lengmangmi tulio dothlennak ah an duh lomi thil vialte kan tuah chih lengmangmi heh ti i lungkhawng taktak i cal saruh chon taktak i kan tuan chih lengmangmi khi cu ni nikhat nikhat cu nan tuar ko lai. Khi cu ka zumh ko. Nan tuar ko lai. Yati cun theih bu tein tuar si ko mu theih bu tein tuahmi si ko caah khi cu nan tuar ko lai. Ngah lo te. Ha ngah lo. I cu caah atu hin tha tein theih bu te i thil an tuahmi hi cu hrial khawh i zuam ko u. Macun anmah sinah ralkap sin tu ah zeidah kan tuah lai? Mah bantuk hi tuah usalaw kan pawcawmnak ah santlai deuh le maw hi kan dothlen chung nak ah hin timi tu khi anmah he khin i bawm khin rian khi tuan awk khi a um ko lai anmah nih an duhmi mu. Mah bantuk zong khi kei ka zumh ko. I cu si lo i atu i kanmah nawl le kan theih ko bu i kan tuah lengmang mi thil i harnak kan ton tik ahcun khuami le sang le veng le chungkhar vialte ahohmanh ngaihchiat lo tein um hna usih ti hi kei cu chim ka duhmi si. Ngaihchiat awk um lo khi cu. Maka zong hin thil ṭha lomi kan tuah ahcun macu tuah hlah, macu tuah hlah tiah an kan chimh i a ṭha lomi kan tuah thluahmah, kan tuah thluahmah ahcun kanmah tein cozah sinah kan i paih ko. A dih ko. Zeticun kan theih ko bu in kan tuahmi si, kan i paih zong khan chungkhar sinah khan chungkhar zong kha thinhun ding si lo, ngeih zong va chiat len ding si lo timi khi kei chim ka duhmi si. E, cucaah dawtmi u le nau hna, Lairam a ummi zong si ko seh, Kawlram ummi zong si ko seh, a kan ngaimi vialte CDF mipi ralkap nih tuah hlah u timi thil hi cu tuah lo i zuam ko hna usih. Zei ruang ah cun caan sau hi caan sau tuk a si lai lo, caan sau tuk si lai lo. Piah caan phan te lai. Siseh, siseh kan lawm bak. Ukep a ngah lo, a sasawh men men cu a ngah lo te ko. A man cun pek an liam te ko le cu te ko. An tuar ve te la ne ti te ko tawinak cun. A an tuar hau. Bak bak siseh, siseh an i theih pah ko lai. Kan i lawm, kan i lawm pukep. E Cawng ya te kha ka van lut than lai ye. Uh, Chanthangpi nih dollar zakhat a rak kan hlut kut vun bank piak ta seh. Chanthangpi kha na kan zoh ahcun kan i lawm tak na kan zoh lo sual si le message kan rak in kuat te le. Siseh tuzan ah kan hlumi pawl nan zapi chuan kan i lawm tuk. I pakhat te cong ya ka mun lut le Pu Tawk Cem a ṭhut lio ah ani he a ṭhut lo nak sa pai te. Tutan ah CDF Hakha hika NA team nih fund kawlnak phunphun kan tuahmi lakah pakhat a simi cu zei kan ti lai commando CDF Hakha commando he aa tukin rank kan i pe lai kan i pek hna lai kan ti phaisa hlumi paohpaoh thong khat cung pemi paohpaoh kha te CDF Hakha commander ralchiu team tiah kan i au hna i ralchiu a duh bakmi pawl kha thongkhat cio in 2025 a dih hlan atu October sang i te November December tang rih rak i tel ve cio a si khua cun tu zarh hmai zarh ko hi man nei tim te kha vun chim ka duh i atu zan ko ah phaisa kan herh timi te kha vun chim ka duh i zei kan ta lai pasal nusal chan chan khat chuak ah CDF Hakha ca thongkhat ca hlu bak tuah ning timi pawl kha tuzan a thar kan sawm than na hika hin Pu Tawk Cem hin minung tam ngai rak sawm na a hawi le chungkhat pawl tampi rak chuahpi cang hna te nangmah hika Pu Tawk tuzan ah lawmnak zong vun chim ka duh hmailei zong ah khan an ra thluahmah rih la ka ti ruahchannak tampi kan nei i tha pakhat pek kan duhmi hna cu minung hi aa pehtlai lomi zong lo lai natein kan Pu Trump a rak tlongh lai ti a khan te January 6 2021 January 6 timi case kha a lar ngai e zei kan ti lai khika e Capitol Hill pi kha mi tampi nih khan Trump supporter pawl in vun nam cu te an vun kal le chungah khan lut hna e thil an hrawhmi ngaingai le mi an khawnmi le thil ṭhalo an tuahmi ngai cu um lo cu chung khan vun lut te innka pakhat te kha kuai keimah ka theihmi ah mi tam lak tein rak tlaih hna e thong rak thlak hna mi tampi i kai chim duhmi cu te amah zem lo kha ka chim duhmi si lo pumpak president kong chim duhmi si lo khan thil timi kha aa thleng tum caan um kai caan um timi kha ka vun chim duhmi si thong thlak dih hna i thong tampi kum riat kum hra ti bantuk kha thong rak thlak dih hna i mah minung pawl kha Trump supporter pawl kha Trump cu zeitik hmanh ah tamara si than lai timi kha man nih rak ruah si te lo a ruang cu kum li tuan cang cu te mah hnu kha tampi kha buai cang i hika hin party dang nen vun tei vi tikah khan amah cingel kai lo in an kai hmanh midang tun kai lai timi kha zapi rak ruahnak si he tiah kai lo nak rak kham si na te rak a rak tling than a tling than i mah lio thongtla vai la vialte pakhat tlin cang a chuah dih hna mah zan ka lawp ning kha camak kei chim duhmi cun hi na mi sawsawh te atu bantukin zumh lomi te kan ralkap tete kan ti ko lai te zapi na kan hmuh na khan na kan zum lo ngai te ni khat khat teinak a hmu kho ve mi kan si ko dako timi te kha tuzan a chim ka duh mah ca cun kan ṭanpi bak ko timi te kha te biaca kan duh hna kan sifak peng lai lo kan har peng lai lo teinak hi kan hmu te hrimhrim lai mah ca cun tu ah naa tel ve cu hmailei ah naa lawmhnak kha sang deuh lai naa tel lo bu i naa lawmhnak kha naa lawm ko lai natin te lawmhnak ting hnga lo cu te e tu bantuk ah phaisa he har le fiti kan i tel tikah cun kan i telmi hna kan ralkap nih teinak hmuh ti khin kan i lawm hrimhrim te ding si kan ram ca thil tha chuak te lai ma ca cun phaisa kan herh bikmi si ramleng mi caah phaisa tiin thazaang te kan ṭanpi ko timi te kha karlak khan cawng ti kha vun lu ka duh ta i te A donghnak ah biahalnak kha atu ka vun donghter lai Pu Tawk i mah dih hnu kan herhmi khan na chap ṭhiamṭhiam te lai i keimah biahalnak lawng si rih amah lei aa timhmi chim rih lo timi te kha ngaitu hna sinah vun chim ka duh i a donghnak ah biahalnak ka vun duhmi cu zeimaw lo si keimah dirhmun ka thinphang ngaimi um ka thinphang ngaimi um i nai hrawnghrang kha ka thinphang ngai hi ti ko ning law Mindat te hna Matupi te hna kha hlan le tuan deuh khan rak i kap hna rak i do hna i a dih cang tiah ka rak ruah keimah kha. Ka dangdang hi kei hi thawngpang zong hi cu tluk pi ka ngai kho lo cu te CDF Hakha ca lawng hi ka hei tuan i mati khin kan mah ṭhanchonak tu kha ka tuak mi si ka dangdang kha ka va leh la kho lem lo i nai hrawng khan Mindat biatak tein kah ṭhan ti si vanlawng in mu cun Matupi zawn kah ṭhan ti si cun Palewa lei zawn kah ṭhan ti si Kawlram dangdang zongah biatak tein vanlawng bak in a kan kah ṭhan ti si ka lungchung tein zia ma ti si cun Tidim le Hakha lawng tang i ro hlan ah a kan kah te ko ṭung lai timi kha ka thin um ngai i Pu Tawk Cem hal kan duhmi cu zei bantuk in dah tu nangmah khi Hakha va um ve law ti zei bantuk in dah thinlung lei si zong ah cun ralrinnak lei zong na tuah hnga zeitindah timhtuahnak na ngeih hnga timi ti kha hal kan duh ngai. Ni kum kum hmasa tein Hakha ummi hna cu khor zong i caw u law tiah 2021-22 te khan ruah dom khan kan rak au cang kanmah pawl hmanh nih te kan rak au i cheukhat cu kan i cawn te cheukhat cu phitulu lu nawn kan caw ti bantuk hna kha ka theih i nanmah pawl ta nanmah na theih mi na theih khawh mi ah tah zeitluk in dah bangka hna cu an i cawh cang Hakha lei minung pawl hna nan thei hna maw timi kha Pu Kep zong kha mah kha kan van hal ve te lai i timhtuahnak hi zeitluk in nangmah va um law na ngeih hnga zei bantuk in dah thinlung lei si zong ah tuahsernak lei si zong preparation na ngeih hnga timi ti kha win hal ka duhmi cu si. Siseh vei ah ka lawm ka lawm. I tutan Pau dothlennak ah hin Halkha um lo zeitindah timhtuahnak na ngeih hnga tiah na ka ti i Pau den Pau dothlennak hin tutan Halkha in um ning law zeipi zong khi kan va tuah kho lai lo a ruang cu kan kumkhua upat lei zong a si cun fimthiamnak zong kan ngei lo cucun chawva zong kan ngeih lo tikah zeipi khi cu kan va tuah kho hnga lo. Asinatein kan fale tal khi cu ruahnak le ka thazaang ka si khawh tawk cun ka dirkamh hrimhrim hna hnga i meithal ka va put i ramleng i ka va chuah theng lo zongah khin ramtang i ka va kal theng lo zongah khin khuachung ah tuah awk a tampi ko ti kha vun chim ta ka duh. Cucun pakhat cu he ka vun ruah ṭhan rihmi cu kei hi kum 60 ka phan deng cang ko e thih ka cu pah cang ko vanchia lei ah ziah he keimah nunnak cha cun keimah tu thi ning law ka fale nih a theipar tu run ei hna seh ti meithal tu zong khat te lei cun ka tlai ṭhiamṭhiam hnga. Nihin ni ah Halkha i a ummi kan Kawlram chung a ummi dothlennak ah khin zoh hmanh u kum 18 tang kum 20 tang nunnak a dihmi an tam tuk. Kut ke lo in a ummi an tam tuk. Khi hna vialte hmailei an caan vun zoh vun zohpiak ah khin ngaihchia taktak a si. Cu nak cha cun ziah kanmah bantuk kum upa cangmi ko zong hmai ah kan kal lo. Zeiruang dah ngakchia lawlaw kan forh hna? Zeiruang dah au au khuang u khuang u ti an ti hna? Tuak hmanh u, dothlennak aa thawk ka i Halkha hrawnghrang kan au a ṭhat ning kha kan au khawh ning ho nih dah mah kha a nam hna a namtu minung an um hna. Ziah a tak a hun chuah taktak tikah tah khoi kan an um dih pakhatnak. Pahnihnak ah ziah miphun le ram ka daw timi MP pawl a rak i cuhmi kha tah khua dan tlik dih. November thla ni ruk ah election an tuah i result an vun phuan i February thla ni khat ah cun khua dan zam dih ma cu ma miphun le ram dawt. Khua dah miphun ai awh khan um. I cucaah cun kai chim duhmi cu Halkha um ning law nihin ni ah zei khawm hmanh a si ah tiin thinlung ruahnak thazaang ka si khawh tawk chung chawva he zong ka dirkamh hrimhrim hna hnga ti te kha vun chim ka duhmi si. Cucun innpa chakthlang khuami hna zong kha ka si khawh tawk in dirkamh ve ding le thazaang pek ve ding kha ka si khawh tawk in kaa zuam ve hrimhrim ko lai ti te kha vun chim ka duhmi si i atu bantuk khin cun ka um sawsawh lem hnga lo hi ti ka ti tikah khuachung ummi kha nan rianṭuannak nan upatnak hna nan bawmhnak hna kha zei ah ka rel lo si loin khanak tam deuh le khanak ṭhawng deuh in rak bawm ṭhan rih hna u law hi khi ralhrang khi a cawl kho hrimhrim lai lo timi te kha vun in forhfial chih ka vun in duhmi hna si i ka vun kheng ma kheng lo dik i bei ah bunker na timi kong kha makha tu kha keimah zong zeipi ka thei ve bak lo ma cu cun pakhat te ummi cu Halkha khi bunker cawh kan ti lengmang i ma khi khi vulei cawh kan hei ti lai te. Pakhat te ummi cu vei ah khan ka va tlung i kum thong hnih le kum 19 ka va tlun lio te kan chikat te ka tlun lio ah khan Halkha upa pawl he bia kan i ruah i vei ah upa hlutdaw zung hna khan len hei kan sawm i ka timi hna cu Halkha cu ngaihchia ngai pei si hi sipin rian pei a tam tuk hi tiah ka ti. I cu a ka timi cu pakhat ah hruaitu ngai semin cu ka chim lai lo. Cucu nih a ka timi cu ah mah bak mah bak sipi nan fel ngai te ma cu nan thian hmun thuar zong ma cu maka cu nan hlonh te hei ti ka chim duhnak kha thei kho lo. A ruang cu city planning a um ti lo tikah Halkha ah khin an duhning paoh in an sak i vulei a lawnnak paoh in an sak i ka tahchunhmi cu 90 kum lio hrawnghrang i phakan i kan rak um lio i khauhsa te he an i lo. Atu phakan ummi nih can theih lai khauhsa te an ti cu khauhsa te ahcun vei ah aa dawh lo ngaimi si nain zunzunnak ek eknak a um lo. Cu cu eih chungah ek i cu cu eih kha i ken ni ma kha va hlot a si tiva chungah. Cu bantukin atu Halkha khi city planning master planning a um lo tikah an duh ning paoh in an sak tikah kha bantuk te khor va cawhnak hmanh khan ngei bak lo. Atu ning bantuk te khin kal hna selaw vei ah hi hnu kum nga ahcun Halkha khi zungput cawhnak pakhat zong an ngei ti lai lo. Kha bantuk khan si khi a lawnnak paoh khin inn khin sak hna i zeidah a si lai timi zong kan thei ko lo. Khat lei cun mawhchiat dih awk zong an ṭha lo. Kan ram uknak le hruainak a rak ṭhat lo ve ruangah cawh a duh tuk ko nain cawhnak ngei lo zong an um lai. Mah cu cun ah zei ah a rel lomi a si theng lai lo cu a timi zong cu an um men lai na tiin a ngei ko nain a tuah ve hrat lomi kha cu thil pakhat a va can sual a si si zong a kah sual a si zong ah bom a thlak sual a si zong ah anmah cungah aa hngat ko i asinain a duh tuk ko bu tein tuahnak a ngei lo i a tong ingmi tu kha cu zaangfak ngaingai si ko hnga timi te kha keimah pumpak cun ka vun hmuh tawk a si i Halkha cu a rawk tuk cangmi khua a si ve tikah ka tunai ka chim cang bantuk khan lungduh tein aa cawh kho lomi zong an um lai. Mirang vawlei cawknak ngei lo zong cu an um ve lai, hmunhma a ngei ve hrat lomi ca tu khan cun ruah tam ngaingai si ko timi te kha makha bunker lei kong ha ka cun pehtlai vun chim ka vun duhmi si. Ka vun kheng dik ma kheng lo dik kha ma vial cu vun si seh. Siseh, ka lawm, ka lawm. Mah zawn te pukep a tawi te kha si ko e, vun ka leh piak ta. Nangmah na ruah ning te kha hei ka chim piak ve law ti ka duhmi si. Atu ka vun chimmi kha ka question bantuk cu keimah cu ka thinphang ngaimi cu Mindat te hna an tei ciami an lak cia zei kan ti lai khi a sau cangmi kha bom va thlak thu Matupi zon va thlak than thu ti bantuk kha si. Laitlang kha tu bantuk in thimnak an vun tuah taktak ahcun Chinland Council zong nih thimnak tuah kho lo tiin hnahnawhnak an pek lai ti khi si ko. CDF Hakha zong nih cun an pek ding kha fiang ko caah khan Hakha mipi Hakha kha va um law zeitin dah keimah ka dirhmun te cu ka thinphang ngai te. Bom Hakha thlak bak lai ti kha hei ruah ve. Nangmah tan na ruat ma, na hna hna ngam la ma, zeitin na tim tuah lai ti bi kha ka vin hal bia si. Siseh, ka lawm. Eh, kanmah nih chim hau lo in nanmah nih nan theih ko e. Tu ah hin Hakha tuk le tuk lo kong ai ti bantuk bom nih thlak lai ah hrawh dih lai ah cu khai ah bah ngia ti zong cu nan chim nan rel peng ko e. Makha cu mah i kan i tuah khawh ve lo i kan tuah duh ve lo a si ahcun chim ngaih lo cu kan tla ṭhiamṭhiam ko e. Cun atu ah hin kan i Hakha lei khi cu kan tuah khawh lo ahcun manabia khorte hna a cotu kan ngeih lo ahcun mi te zong i fial khawh si ko. Yaticun innpa mah bantuk rian bawmh khi cu innpa nih khin an kan bawmh peng ko e hlan lio zongah. Cucaah dawtmi u le nau hna, i tuah hau, i tuah hau. Noah nih Usiang nih tuzan Baibal ca vun chim lengmang mi pakhat a vun chim ka duhmi cu Noah kha Pathian nih bia a chimh i kha buanchukcho ka tlunter lai. Cucaah lawng ser a ti. He tiah lawng a ser i mipi nih kha an chimh hna buanchukcho tlung lai, ti nih phum dih lai tiah an chimh peng ko hna. Asinain pakhat hmanh an ngai lo, mihrut pa aw, mihrut pa aw an ti. A lawng chung tiangin ṭhatlonak an tuah, a phunphun an tuah. Asinain nikhua a vun tlin cun ruahpi a sur i vawlei vialte a chilh dih i Noah le a innchungkhar kha lawng an luat ti kha nan hmuh dih. Cu he pehtlai in chim ka duhmi cu tuzan zongah Hakha cu an la taktak bal lai lo, an kap bal lai lo timi nan lungthin hin a um a um sual ahcun vei a ṭha lai lo. An chimmi hi minung nih hin i zumh sual fawi i cun an kan hlen lai timi a ruatmi minung zong tampi nan um atu hin mu. Nan catial zoh tik zongah nan chim nan relmi zoh tik zongah asinain nan chungkhar tu kha ṭha tein bunker cawhter hna u. Ṭha tein an him khawhnak chungin Tha tein chia hna u ti kha chim ka duhmi si. Buanchukcho a tlung i mi vialte an thi dih nan theih ko. Noah le chungkhar lawng an luat khah. Cucaah a daithlangmi cu kan nunnak zong a liam kho ti kha chim ka duhmi si. Halkhapi lak tik ahcun a fawinak cun kan ralkap nih a za an ti i an vun thawk taktak tik ahcun a thlak ko lai bom cu thlak lo ngah bak lo kha a thlak ko lai. Asinain nan nan thinphang lo tam tuk cu thlak kho ve lo. A thla kho bak lai lo tam tuk cu. Atu ah kaa kip te tuk kha vun i khat dih nawn selaw vanlawng hi panga ngai selaw khua nga ah a tuk lai i nikhat vui khat vui hnih lawng thlak lai ma cu si ko. Khi bantuk khi si. E cucaah cun a thlak ko lai. Atu zong mindet thlak ko. Cun kaa kip tete an tuknak zong ah thlak dih ko i nan hmu dih ko i cucaah cun zei kan ti hnga dawtmi u le nau hna timhtuahnak fakpin rak ngei cang u ti kha hika hmun in vun in sawm zong kan duh hna. Kha ni thla he tuak ko lo. 2025 hi zeitik ah dah dih timi khi tuak hau cu. Tuak hau, a dangdang um ko seh. Siseh, siseh, kan i lawm pukip. Na boy chukcho cu tlung te ko lai te ko. Na chim duhmi cu siseh, siseh, ralrin tha. Keimah no ka khuaruahhar mi pakhat te cu mah bia kan hal mi hna kha zeidang si lo an ti. CDF Hakha nih hin vanlawng zong kan nei lo cu. Kannih cu bom ngan zong kan nei lo, vanlawng zong kan nei lo natin ko Rungtlang ralkap khi he tiah bangka thuk chin lengmang in i cawh ti si cu. I kannih mipi cu anmah ralkap hmanh nih kha bantukin an i cawh ahcun kan i cawh ve awk hnga si lo maw, kan i cawh ve awk si hnga lo maw ti khi khei ruah ca khan kan halmi hna si ral i tuk lio ahcun ti ralrin timi kha a sual lo i zei kan ti lai bioscope chung i kan in hmuh tawnmi khi thawngpang hna on ahcun vok te tanglei tla kho ding phun hmanh khi kei sin ka ser nga ka te ṭial pa e a ruang cu ralkap hmanh nih dakaw ni ser cu ralkap hmanh nih dakaw an hi tluk thazaang nei mi le a ṭhawngmi hmanh nih khin an i cawh si ko kanmah min mipi pawl cu ralring ko si timi ti kha a phi ka chuah duhnak cu vun si selaw siseh ṭial kupa nangmah nih Atu kha cu keimah hal biahal deuh kha vun si nangmah na share mi te te kan mipi hna caah chim na siaherhmi chimnak caan kan vun in pek lai te. I atu tiang kan mipi hna kan ngaimi nan cungah kan i lawm taktak khi si hmailei zongah rak kan ngai ko u kan bia hi. Cun phaisa zong kha a si ko cun phaisa te zong rak kan bawm bak ko timi te kha ka vun nawl rih hna lai ṭial kupa caan ka vun pek ta lai ka lawm. Siseh, ka lawm ka lawm hlei ah si. Keimah ka ruahnak ka lung ummi sawsawh kha ka hei chim ve ko lai te. A ṭha a chia va si si zong ah a rak ngaitu zong nih khan ka palhnak um zong si le rak ka ngaithiam te u ti kha Mr. Bik sawm ka vun in duhmi hna si. Mah cucun ka chim sualmi ningcang lo bia deuh tete um a si zongah kanmah cungah a si lo ralhrang cungah Min Aung Hlaing ralhrang cungah a thinhunnak a si timi tu kha rak ka theihpiak te u ti zong kha vun in sawm kan duhmi hna a si. Si vei ah tunai te Pu Kep zong nih a vun chim bantuk khan bom a thlak te ko lai a thlak te ko lai lo a ti kha hei ti te vei ah kei cu bom zong thla kho lo in kan tuah te hna lai khai ti ko bom zong khan a thla pek lai lo ti zong ka ruah fawn. E Mah kha tin kan ruahnak zong kha va lo kho dih men lo keimah ruahnak a si. Siseh, i tutan i kan dothlennak ca ding ah hin mipi kan aw-an a tam ngaingai, kan chimzai ngaingai, kan phunzai a tam ngaingai. Nan lawdor tuk e nan ti hna, zeidah nan tuah e nan ti hna. Cucun tlawmpal an cawlcangh deuh ah Zeidah maw nan tuah e, cungai cu dai tein um u law e, tiah nan ti hna. I nanmah cio zong kha i siter hmanh u. Na innchungkhar khar hmanh ah an in cak tuk a si, na, an in cak tuk ahcun umzia na thiam lai lo. Hi ka hei chim duhmi cu tutan kan ralkap pawl khi kan cak tuk hna mipi nih kan i thlak tuk deuh rua ting ka ruah. I thlak tuk lo le cak tuk lo tu khin hmunkhat tuah rianṭuan ṭi hna usih law naihniam tein thu dir ṭi hna usih law cu ahcun kan lo hma a kal deuh hnga ti kha keimah pumpak i ka ruahnak a si. I tuak hmanh u, tuan deuh zongah ka vun chim cang bantuk khan a te zaangfahnak tein te an in ti hna i bawmh an in hal hna. Cuahcun Halkha ka inn kanghnak ca ding ah phaisa ka tho lai lo nan hei ti. Ka chim cang kha tuan deuh ah. Mah khi khi hriam a tlai in nanmah pawl aan kilvengmi hna khi Halkha inn ngei lo an um bak ve lo. A chiat le a ṭhat lawnglawng a si. An inn kangh an duh ve lo. An nu le pa zamter an duh ve hna lo. An nupi le an fale tlikter an duh ve hna lo. Hakha thla ṭhepṭhep tein um an duh ve. Halkha khi zam lo tein lak an duh ve. Zam lo tein uk an duh. Cucaah cun nanmah tu nih khan bawm hna u law nanmah tu nih thazaang pe hna u law zeitindah Halkha hi kaang lo ding le Halkha hi zaam lo ding in zeitindah kan uk khawh lai, zeitindah ralhrang hi kan tei khawh hna lai timi tu kha khua ruat ṭi u ti kha kei cu ka duh ngaimi si. A lang patlang in a soi i soi loin Halkha CDF cu zeidah an si, Halkha CDF cu zeidah an tuah ti i thangchiatnak le soiselnak um lo tu khan thazaang tu pek hna i bawmhtu bawmhchanh hna i ah vei ah rianṭuan ṭi ding tu kha rak i zuam kho ti kha ka duh ngai. Cu lo i a doh i kan doh hna si si ahcun kan chung chuak fale kanmah nih kan hlonh hna bantuk khan aa lo ngai. I Halkha CDF khi um hlah selaw ti atu lio te khan chim ka vun ka vun peh ta duhmi cu Halkha CDF hi um hlah selaw nihin ni ah Chinlung City timi zong khi um lai lo. Ramleng ah khin Tio ral an pet dih lai. Thantlang peng minung vialte zong khi Tio ral an kal dih lai. A ruang cu Halkha CDF a hrampi in an kham caah dakaw hin ni tiang khi Hakha Thantlang zong khi kan him cu. Khi zong khi kan kan theih awk ngaingai si. Halkha CDF Halkha CDF ti kha uh, kan bawmh khawh hna lo tal ah an chiatnak an zaangdernak kha cu chim hna bak hlah usih ti kha mipi lei kha vun i sawm kan duh ngaimi hna si. I kan hnulei hrawnghrang ah mipi sinah a hung thang ngaimi cu Halkha an khangh dih lai, Halkha an tuah lai, Halkha cu cutin a si lai hei ti kha an vun ti ngai. Kap hna hlah seh a tina, kap hna seh a tina khin mipi lakah aa cawh hrulh. Nihin ni ah khin kanmah nih kahnak nawl zong kan ngei lo i nanmah zong nih kahnak kah lonak nawl zong nan ngei lo. Kahnak nawl a ngeitu a kap khotu ding cu anmah hriamtlai khi an si. Cucaah cun kap hlah u ti zong khi kan chim len ding zong a si lo, kap u ti zong kha kan chim len ding a si lo. Anmah nih kan kah lai ti an ti i, aw an kah lai an ti hi ta tiah ti i, an kahnak ding ca tu kan thazaang pek ding an si ko. Khika hriamtlaimi nih kan kah lai tiah an ti. Cucu an timi te kha zulh ding khi si. Zeitluk in dah an kah tikah hin kan mipi sinin thisen a chuah lai lo. Kan fale hna sinin zawtlak cimpuihnak zeitluk in dah kan hmuh lai lo ti tu kha mipi nih ruahnak chu a ṭanpi i thazaang pek i karhlanpi tu ding khi kan rian a si. Ramleng a si zongah ramchung a si zongah kah le kah lonak kong ah hin i thlak tuk ding a si lo, i thlak ding hrim zong a si lo. Anmah nih thawng an thanh cang ko kha. An thawng thanhmi te tu kha i hrawm i makha kha an thawng thanhmi te tu kha thazaang pek hna i ṭuanpi ding tu khin si ti kha mipi zong vun in sawm kan duhmi hna si. I tuan deuh ka chim bantukin an chiatnak an ṭhatnak an chiatnak rumro an ṭhatlonak rumro va chim va phai len kha ngol cang hna usih. Nihin ni ah Halkha CDF an um ruangah Halkha Thlantlang peng le tlang vialte an him. Zalong te zong kan i chok kho, lo kan thlo kho, thing kan phor kho ti hna khi i thei pah hna usih ti zong kha vun in sawm kan duhmi hna si. A dang hriamtlai phu zong khi zalong tein an um kho ve ti zong khi vun i thei hna usih ti zong khi vun i sawm chih kan duhmi hna si. I cucaah cun atu ah hika an chim lengmang bantukin kum thong le kum 25 cu Halkha ralhrang thianh kum an ti. Bawipa nih an i tinhnak tu ah thluachuah pe hna seh. Sunghnak, zawtlak cimpuainak a tlawm khawh chung tlawm in Halkha thianh kho hna seh. Thlacamnak zong in bawm hna usih. Kan lungthin zong in bawm hna usih. Ngaihchiah thazaang zong in bawm hna usih. Cu ahcun pei ral cu kan tei lai cu. Atu ah na duh ma duh lo te cu ka duh lo kan ti dih. Min Aung Hlaing ralhrang cu. Asinain tho kun tuah, ra kun tuah tiah le kan zaam dih, hnulei kan i chit dih. Cuticun zeitindah ral cu kan tei rua hnga? Annih nih khika khin zeitluk in dah kan tei khawh lai in ti tei an rial lio le khua an tuaktan lio ah nang nih khua chung in zeitluk in dah ka bawmh khawh ve hna lai, zeitluk in dah an caah lam ka sialpiak khawh ve hna lai tiah rak ruat tuah. Ziah kan tei hna lai lo. An chim lengmang. Kan u le pawl cathiam carel kho nih Vietnam ral hmete, Vietnam ram hmete American nih zei ruang dah tei khawh lo? An mipi pei an rak i ruang tuk cu. Nu facang phun lio hmanh nih dakaw Mirang ral an rak thah hna cu Mirang ralkap. Nu thinghlam hmanh nih Mirang ralkap kha an rak doh. Cucaah cun nihin ni ah hihi ralhrang dohnak ah hin kan lung aa khah a hau, kan lung aa rual a hau. Lungrual tein meithal tlai nih meithal he doh ve ding, a tlai lo zong nih a lam kip in zeitluk in dah kaa tel khawh ve lai, zeitluk in dah hihi meithal tlai hi ka bawmh hna lai i hihi ralhrang hi kan tei khawh hna lai timi ruahnak he kar kan hlan paohpaoh ahcun hi ralhrang hi kan tei hrim ko lai ti kha keimah pumpak ka ruahnak a si. I cucaah cun kanmah Halkha lawng a si lo, Lai miphun, Kawl miphun, Kawlram pumpuluk in hi ruahnak ngeih hi kan biapi ngaingai mi si. Hi cucaah cun zei paoh a si zongah kannih Laimi huap in chim ko ahcun a peng a tlang e ti i i tatnak si loin mah cucun CDF CNA ti um si lo tu khan kanmah le kan hmunhma zawn cio te tu in a si khawhnak chungin ṭuanvo la hna usih, do hna usih, thazaang i pe hna usih ti kha vun i sawm kan duhmi hna si. I cucaah cu cu ti si lo i hi karlak lio te i keimah ca caan ṭha a si, ke innchungkhar ca caan ṭha a si hei ti phun i nawlngeihnak bantuk, chawva lei ca bantuk, ningcang lo rianṭuannak hna nan rak tuah sual lehlam tu a si sia khan cun khakha cu ngaihchiat awk ngaingai a si i hma a rak ṭuan cangmi nan um zong a si si le ngol cang u. Na chawva kha a hmun khomi si hrimhrim lo. A hmunmi thil zeihmanh a um lo vawlei ah. Nihin ni ah ralhrang kut tangah nan um na tein kan, kan ram cu a um na tein a zalon caan a um te lai. A za a lon caan te tikah khan na chawva lila nih na ning aan zahter te lai. Na rianṭuan ciami lila nih na ning aan zahter te lai. Nihin ni ah tender na lakmi, cuka lung na rualmi, cuka hlei na donhmi, cuka lam na phahmi timi te kha a hmun te lai. Kum zeizat dah a nguh i tangka zat dah na lak timi zong kha a langh caan a phan te lai. Cucaah cun mah pumpak zawnruahnak hi cu kal tak hna usih law lungrualnak te tu in zeitluk in dah hmunkhat ah khua kan khan lai i zeitluk in dah teinak kan hmuh khawh lai timi te tu kha kan ruahpiak u law hmunkhat ah kar rak hlang ko ti kha vun i sawm kan duhmi hna si. Tunai ah Pu Kem nih chim lengmang bantukin caan a rau lai lo tiah a ti. Kan ralkap hna nih zeitik ah dah a za tiah an ti lai i anmah nih an rikhiahmi ni caan a phak tikah hin pumpak cio nih kan ti khawh tawk cio in hreitlung he namtong he fei he thingtan he si zongah zei bantuk cio paoh he rak ṭang ṭi hna usih law cu ahcun kan ral dohmi kan tei hrimhrim ko lai. American pi hmanh Vietnam ral a sungh caah hi Kawl ralhrang nih hin khi khi Rungtlang ummi ralhrang Halkha hrawnghrang ralhrang a ummi khi kan ralkap hna nih khin zuva te hlawm in an va hlawm dih ko hna lai nan thinphang hlah. Pathian nih kan kilven lai vanlawng zong bom zong a thla pek hlei lai lo. Pathian a um. Ningcang lo tuk rian a ṭuanmi minung an si. Cucaah cun kan tei hrimhrim ko lai. I kanmah le kanmah tu i doh hna hlah usih. Halkha CDF tuah hlah u, ti hlah u, ti kha nawl ngaih hna hlah usih. Tuah u, ti u ti zong kha nawl ngaih hna hlah usih. Anmah nawl a si, anmah cungah aa hngat cangmi si, anmah nih biachahnak a tuahtu an si, biachahnak sang bik ngeitu an si. Anmah nih an tuaktan dih ciami tu ah khan mipi hna nih an hnulei tein zul hna usih. Lungthin chawva ruahnak he ṭanpi ko hna usih timi te kha vun in sawm ka vun in duhmi hna si tampi ka lo. Siseh, Ṭial pupa kan i lawm tuk, kan i lawm taktak si. Na chimmi vialte an theih dih ko. Kan i lawm tu tiah kan ngaimi hna. I comment pakhat te kha pahnih te leh kan duh hna i ka hin Cung Cung pa nih na kan halnak kha te CDF Hakha Sport Team of North America EC nan rianṭuannak ah nan i harhmi le dawnkhantu um ma timi kha si. Dawnkhantu hi cu kan nei lo. Te rianṭuannak khan dawnkhantu tiah vun chim awk hi cum lo a ruang cu nihin ni kum li tiang kan kalnak khan ma cu tuah hlah ma cu ti hlah ti bantuk hi ho nih a kan kham lem lo te. Mah belte cu kan i harhmi ah belte ah cu atu kan chim lengmang mi kha tuzan hna in tahchunhnak ah phaisa rak thomi kha minung pali kan unau pali kan min ka rak ṭial ko i comment a te. Fund he kan kawlmi si fund he kum li chung kan kalnak a kan bawmmi kel deuh nih a kan bawmhmi Hakha cu khuapi si bantukin mi khi kan tam ngai ti na tin kan fund hi mi kan tam rup in a chuak lo ngai ti mah cu kan i harnak bik si timi te kha bialehnak kan tuah lai. Mah belte kha tale in keimah hruaitu dirhmun in kaa lungsak ve mi cu thil ṭha timi hi zapi nih tuah hau theng lo timi kha tuzan ah chim ka duh mu. Nan a tuah duh lomi pawl ca kha vun chim ka duh i nan tuah lo zong ah nan kan hlut lo zong ah thil kha kal ko lai a ruang cu thil ṭha tuah hi har ngaimi si. Atunai Pu Kem nih tahchun ah vun chim ya Noah than ta kha vun lak i Pathian nih thil ṭha tuah a rak fial hna ti an duh lo i a caan phak tikah cun mi a hi vialte vawlei cung minung hin tam tuk i ka ngan hna lai ti lem lo cu ti thil ṭha tuahmi lawng nih khan nunnak an hmuh bantuk khan thil ṭha timi cu mi tlawmte kan si kan kalpi ko lai i zeitiang dah kan kalpi khawh lai timi cu Pathian kut um ko i kan lungkhan mi tampi cu kan hlam ve ta sinatein mi tampi kan hruai kan sinah ne tel lomi bel he kan i harhmi cu si timi te ka bialehnak ka vun tuah duhmi cu si. Cun Mong Hei nih comment a ṭialmi kha te kan i lawm. A si bak mi si le lo ro cu chim lo kan fa kan nau le nih an nunnak tiang an pek. Na vun timi zawn kha hmaan ngai mi si. Inn le lo neih cu a ṭha. A man zong phaisa taw cu tam ngai. Natein kan nunnak hi man tam tuk timi hi kan chim lengmang mi si. A hleice in American ram lawng hna cun hi si kan dam lo tik i kan i zohkhenh i si man hmanh in tam tuk siizung voi khat a kai mi nih cun an theih lai ti siizung voi khat kai ah zan khat i hmanh ah thong thum thong li a dih ti bantuk a si. Major operation nai tuah cu a tingting in a dih mi si minung cu nunnak cu chim hlah kan damnak ding ca hmanh in phaisa neih sia vialte pek sian in kan i zohkhenh hna tu lamang Kawlram ah mirum pawl khi Hakha pawl mirum hmanh an si ko cu Rengkun ah nan pia cheukhat Thailand te hna nan pia cu te cheukhat cu nei ciami pe inn le lo hna nan zuar i inn hmun hna nan zuar i Thailand ah zawtnak aa piahmi nan um cu keimah ka theih mi hmanh nan tampi si. Kei chim duhmi cu kan ralkap hna tu ah minung 53 nih Hakha caah nunnak a pe cangmi an si. Kan ralkap hna te nu le pa neimi unau neimi lawng te an si. A sunglawi tukmi nunnak an pekmi hi pakpalawng a si hrimhrim lai lo timi te zong kha tuzaan ah vun chim ka duh i rak kan philh hlah u. A kan share mi le kan dawmi nan si ahcun rak kan philh hlah u law timi te kha donghnak ah vun ca ka duh i tuzaan kan biaruahnak cu mah vial in kan ngol chung lai te zarh khat ah cawn ding kan ni le zarh pahnih zan ti kha rungtla au thong kan rak au i zan khi si timi te kha donghnak vun chim ka duh i putawk tuzaan a caan rak pek ca keimah pumpak aa lawm tuk timi kha vun chim bu in kan caan kan vun ngol hna lai mu nan zapi in mangṭha.